Jak Teungku Imum geupeutalkin bak punyueng teuh, "La ilaha illallah." Beungéh teuh keu ulama, kita benci terhadap ulama. Bukan kalimah la ilaha illallah yang keluar daripada mulut kita. Apa, Teungku? Yang keluar, "La ilaha illallah." Geukheun lé Teungku Imum itu, biet labah keunoe peurah. "Oh." Geukheun lé Teungku Imum, "Peue ok ma keuh?" Igob ka biet-biet dari kah mantong ok. Geukheun lom lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Keluar daripada mulut kita, "Oh." Geukheun lé Teungku Imum, "Na jadeh maté kah? Na jadeh maté?" Bèk, "Oh, oh, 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 oh," belum bujong kah? Kenapa? Karena kita benci terhadap ulama. Maka geutanyoe beusayang keu ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga, paléh-paléh akai ureueng han jijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beukheun, jijeuet kaleueng dum ulama, kadang nyan kon bijéh ureueng, bak ie leubeueng asai mula, bak aneuk bajeueng asai mula. Maka geutanyoe beucinta keu, na cinta keu ulama mi? Beurayeuk neumusu, na cinta keu ulama? Ureueng agam na cinta keu ulama? Na sayang keu ulama? Takbir! Meuagam. Nyang jutiek aneuk miet. Pada yue takbir aneuk miet jutiek. Hana peue mi, bah klik deh hana peue. Paléng-paléng lôn gai hék hana peue, bèk nan. Bèk poh-poh mi, bah nan deh, bèk hana peue. Jih leubeh gèt aneuk miet meunan jih. Iklik lam dakwah, singoh cerita bak ngon deh. 30 thon yang akan datang, mereka akan menanyakan. Ipeugah bak ngon deh. Kiban kah jameun na geujak dakwah? Na kuya, mai kèe na cara klik-klik sagai buet. Maka buka klik ka pada apa ni, dah rumah ke, gujudi-judi tu. Mai kah na kajak na. Kita yang bangun kah na kajak na. Tho dakwah. Teungku Ibnu Sa'dan. Ho ka, ka maté kan. Hai ka 30 thon ka maté kan. Maka geutanyoe mandum maté. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, penguasa, pageusyik. Pak Geuchik nyoe, awak nyoe, Pak Geuchik. Saya minta maaf, Pak Geuchik. Orang ini minta cepat mati, Pak Geuchik. Memang tadi sudah saya nanya sama Pak Geuchik, "Pak Geuchik, umur sudah berapa?" Kata Pak Geuchik, "Baru 2 tahun," katanya. Tinggal Pak Geuchik, "Umur muda dah, Pak Geuchik," kan. Padahal 65 tahun sudah. Berarti umur Nabi 63 tahun. Berarti 2 tahun dilebihkan oleh Allah. Alhamdulillah. Pak Geuchik, orang ini. Pak Geuchik. Teungku Imum. Teungku Imum kemah. Abati. Kemah abati, kemah abati. Yang jaga son. Kuhi mabe ni. Yang dakwah. Mati ko. Maka kita semua akan, dikala kita mati, anak-anak kitalah ini, generasi kita ini, anak-anak kita yang akan nantinya mengganti posisi 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang. Ini yang akan menjadi Pak Geuchik. Ha, faham? Cakap hi Pak Geuchik. Ha, bak duek dah. Ha. Pak Geuchik. Ha, nya, Teungku Imum, ha. Ha, Teungku Imum. Ha, ngon duek nyawa peureulèe gampông, ha. Bak duek mantong tu, kiban, ha. Nyang keudua pemuda, ya, keudua pemuda Reman maju. Nyang peurumoh keuchik. Hari ini, Teungku. Maka watèe maté kita, dikala kita sudah mati, harus mempersiapkan amal. Dikala kita mati, malaikat akan menanyakan kepada kita, malaikat di alam barzah akan menanyakan kepada kita. Apa yang ditanyakan? "Man rabbuka?" Siapakah Tuhanmu? Itu harus kita persiapkan. Teungoh hase watèe geutanyoe lé malaikat, "Man rabbuka?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Han hase Teungku, karena malaikat kan cara ayah tu. Apabila tidak bisa menjawab, habéh, Pak. Ngok kupiah keutupo tu. Maka geutanyoe cinta keu ulama. Kemudian, Salat dan salam tak lupa pula kita alamatkan kepada seluruh para-para ulama, baik mutaqaddimin, mutaakhirin ataupun ulama-ulama yang muktabar. Kemudian takzim wal ikram yang mulia kepada pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan-pimpinan balai beuet yang na di gampông nyoe atawa yang na di sekitarnya. Kemudian yang mulia kepada yang terhormat kepada Bapak Geuchik, alhamdulillah Pak Geuchik telah menyampaikan sedikit nasihat kepada kita. Mudah-mudahan dengan nasihat Pak Geuchik tersebut menjadi amal tambahan bagi kita, dan mudah-mudahan kita doakan Pak Geuchik kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan BLT bèk trép-trép that neubagi Pak Geuchik. Kemudian yang mulia kepada unsur muspika yang mewakili daripada Bapak Kapolsek ataupun Bapak Danramil ataupun yang mewakilinya. Kemudian yang mulia kepada guru kita bersama, Abati, alhamdulillah telah hadir. Nyoe Abati ya? Abati ya? Ya, Abati yang telah, lakèe meu'ah Abati, roh, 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 roh. Nyoe alhamdulillah ka meurumpok, nanti dadong beutôi dua Abati. Insyaallah. Kepada Abati, mudah-mudahan sehat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, dan Abati apa yang jadi cita-citakan dimustajabahkan oleh Allah. Takbir! Kemudian yang mulia kepada panitia penyelenggara dakwah pada malam yang berbahagia ini, kemudian yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudinya. Lôn merasa bangga, Pak Geuchik. Saya merasa bangga, Pak Geuchik. Tadi pas di masjid, saya ingin masuk sini, Pak Geuchik. Ini minta maaf, Pak Geuchik. Bahasa Indonesia saya berpohon-pohon, Pak Geuchik. Bahasa Indonesia saya berpohon-pohon, berbata-bata. Kalau jatuh ke kaki jeumekam, keluar kaki, Pak. Ini saya minta maaf, Pak Geuchik. Tadi pas saya mau masuk ke dalam sini, Pak Geuchik, kata panitia, "Pak Ustaz jangan masuk dulu. Kami anak muda, remaja masjid, disambut Ustaz nantinya." Cukup beres, Pak Geuchik. Disambut lôn bunoe lagèe trok Jokowi, Pak Geuchik. Ipeubaréh bak jalan lagèe trok Jokowi, Pak. Untông hana ipèh Rabbana, meudeh ipèh Rabbana. Thala'al badru alaina, alaina. Tapi hana ipèh Rabbana, Pak Geuchik, bunoe. Tapi alhamdulillah, luar biasa. Ketua pemuda, pat ketua pemuda? Pat, pat, cidong teuk. Pat, pat, pat ketua pemuda? Pat ketua pemuda? Siba agam ketua pemuda. Beres ketua pemuda. Hai aneuk muda, himmatur rijal tasqutul jibal. Semangatnya anak muda dapat menghancurkan gunung yang tinggi. Gata aneuk muda, beulagèe u muda, ié jih maméh, asoe jih meurasa. Gata aneuk muda, bèk lagèe u groh, ié jih bècueng, asoe payah boh. Maka gata aneuk muda, the young today, leader of tomorrow. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Maka kah nyang muda-muda, bèk peupungo-pungo droe. Awak kah nyang muda-muda jangan buat gila-gilaan. Bang mata nuca lé. Kaji lagi nyang mata nuca, Bang. Tai kamu pom dah kabere. Kagak mabati. Kagak. Nyang muda-muda, beuhebat. Nyoe lagèe malam nyoe remaja masjid luar biasa. Hei, zikir, luar biasa aneuk nyoe zikir. Luar biasa. Lé soe? Remaja-remaja masjid. Ini yang kita butuhkan. Hei, perempuan-perempuan yang masih gadis ataupun sudah janda. Hei, ini. Ini calon, ha, sebelah sini calon. Bèk ka mita tiga-tiga pungo ka. Hai, ka neuk mita linto barô. Bagaimana caranya Pak Teungku cari linto barô? Ini yang duduk-duduk ini. Neu tiba nyang kan gerak mati. Tiba dua ngon dahu, ngon dua dibecak ka dahu. Ngon dua dibecak, ngon dua dikursi ka dahu sayang. Di tanyong lingoh hai nam kawin ka hai ke. Pakah nam kawin 30 manyam hang keumah. Ike ka kue EU medong. Luar biasa, aneuk muda. Hai, Presiden pertama Republik Indonesia, Bapak Soekarno, di dalam Sumpah Pemudanya pernah mengatakan, "Hei anak muda, kirimkan kepadaku 10 anak muda, akan kugoyangkan Indonesia." Nyang trok tujoh droe, lhèe droe na ijak. Maka lagèe nyoe kejadian Indonesia, Pak Geuchik. Beginilah kejadian keadaan Indonesia sekarang, Pak Geuchik. Diminta oleh almarhum Pak Soekarno 10, yang datang tujuh, Pak Geuchik. Tiga lagi, lagi weng chip, Pak Geuchik. hebat lagi Presiden Jokowi, kirimkan kepadaku satu pemuda, akan kugoyangkan Indonesia, jadilah wakil presiden. Luar biasa. Maka, aneuk muda, beubereh. Lôn meurasa salut malam nyoe, aneuk muda nyoe bareh hiduek nyan, rukok tan na. Ka bloe rukok-rukok lé, rukok ngon ku. Habéh rukok-rukok ngon gara-gara kah. Ka. Nyoe bèk beungèh, bèk kapreh lôn dewan tu. Ka, aneuk muda, bereh ku. Lôn meurasa bangga. Ubena ka lôn jak dakwah, baru malam nyoe lôn kalon aneuk muda kompak begitu luar biasa. Jaga, jaga kekompakan kalian. Insya Allah, gampông geutanyoe, Aramiah, akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, andai kata gampông Aramiah mereka beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, la fatahna barakatim minas sama'i wal ard. Allah akan bukakan rizki dari langit, diturunkan ke bumi, dari bumi Allah keluarkan. Walakin kazzabu bi ayat. Tapi ingat, dikala engkau dusta dengan ayat-ayat Allah, maka azabin syadid, maka Allah akan kirimkan azab yang pedih kepada kita. Merasa bangga tu Pak Geuchik. Pak Geuchik, merasa bangga ini Pak Geuchik. Ini harus dibudayakan kayak gini Pak Geuchik. Anak-anak muda kita, alhamdulillah. Tameulakèe bak Allah beusehat Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia kepada Teungku protokol, ureueng inong protokol, merasa bangga lah ureueng inong. Ureueng inong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayolah kita akan sama cara kita." Jaroe teutap meunoe, ureueng inong teutap jaroe meunoe. Lagèe ureueng main taman tu, "Assalamualaikum. Baiklah, kita akan panggilkan, kita lagi." Bangga tu. Hai aneuk muda, ya lagèe-lagèe nyan kacok dara barô. Bèk lalè ngon bak TikTok kacok dara barô. Nyoe bak TikTok, pane cok HP pudeb TikTok. Lalè ngon bak TikTok tacok dara barô, Teungku, bèk, Teungku. Nyoe bak TikTok, hana pakèk jilbab tacok dara barô, ikheun lagu sikok bagi dua, sikok bagi dua. Ibu tahu arti sikok bagi dua? Maka kalau nggak tahu, jangan nyanyi. Arti sikok bagi dua, yang cikok-cikok bagi dua, cikok. Yang cikok-cikok ya bagi dua. Kemudian, takzim yang mulia kepada Teungku protokol, Umi protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian yang mulia kepada sahabat ulôn tuan, Teungku Ibrahim Son Azkason. Mudah-mudahan Teungku Ibrahim sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia kepada yang saya cintai, kepada adik qori, qoriah yang telah membacakan ayat suci Al-Quran. Luar biasa. Ini putri daerah kita ni. Ureueng gampông nyoe. Luar biasa. Nyoe rayeuk kumkawén ngon lôn, ma bau beu. Nyang meunyoe na umu 18 thon nyan langsung malam nyoe dah peugah SK ju. Ma mantong ubi, ubi sinyak lôn rumoh ku. Ka keumah lôn kawén nyoe. Luar biasa su nyoe. Meunoe dibudayakan Pak Geuchik, anak-anak harus bisa baca Al-Quran. Bèk lagèe baroe that keujadian ku, malèe teuh. Baroe that keujadian. Malèe teuh keujadian. Masa pemimpin nggak bisa baca Al-Quran? Malu. Mana harga diri kita orang Aceh, Pak? Orang Aceh hebat. Dikala kita pergi ke Medan, Aceh dibeuet tabek, Pak. Saya ngajar di Medan dari tahun 2013 sampai tahun 2020. Saya ngajar di Medan di pesantren Modern Islamic Boarding School with Modern System. Hai deh lôn ngajar, Pak. Watèe trok teungku-teungku dari Aceh, Pak, dulu. Asai trok ureueng Aceh, Pak. Bapak dari mana? Oh, saya dari Aceh. Ka meuri ju bak Indonesia nyoe, Pak. Ada yang lebih, "Bapak dari mana?" "Oh, saya dari Aceh." "Aceh mana, Bapak?" "Saya Aceh Utara." "Bapak kerja apa di sini?" "Enggak kerja apa-apa, saya mau jemput ma aneuk miet sini." "Bapak orang Aceh?" "Iya, saya orang Aceh." Karena ureueng Aceh dak identitas topi, Pak, peci, Pak. Beda jih meunyoe meuthok meunoe topi nyan ureueng teungku, Pak. Meunyoe thok meunoe ureueng muka pisang, Pak. Jih macam-macam jih, maka bèk takheun teungku mandum. Nyang thok meunoe ureueng muka pisang, Pak. Nyang meunoe, Pak, bui, Pak. Lagèe asèe jingok mun, ha? Ha. Maka beumeuri deh, toh bui, toh ureueng muka pisang, toh nyang nanggroe talok meunoe. Nyan pakai thok topi meunoe, aneuk lat beumanok teungoh. Maka meunoe pakai teubi, ha, orang Aceh, Pak? Iya, saya orang Aceh. Bapak Imam. Iyue dong imum, Pak, di Medan, Pak. Kita orang Aceh, syariat Islam. Syariat Islam. Iya, syariat Islam. Syariat sagai Islam, Pak. Oh, Serambi Mekah, iya, Serambi Mekah. Serambi tinggal di koran, Mekah tinggal di Arab, Pak. Serambi tinggal di bak koran, Mekah tinggal di Arab. Apa yang kita banggakan hari ini? Tidak. Aceh hari ini tunggu. Dulu Aceh dari jak u Medan jadi imam. Ingat ke paku? Yue dong imum. Droe ku gampông jangankan keu imum, keu makmum hantom. Taglét ma ku. Ka meuramah nyoe tayue dong bak nyoe ureueng Aceh, bak nyoe ureueng Aceh di pu. Ikheun lé bapak lé keu, "Bapak imam, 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 jangan lama-lama kali, Pak." "Ya, ya, ya, saya lagi luruskan niat ini." Padahai meuniat dak doa pun lurus, Pak. "Saya lagi luruskan niat." "Oke, oke, oke, ya, Pak." Dong sol, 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 sol. Na ureueng Aceh sidroe teuk likot, Pak, dua geujak. Geukheun lé ngon, "Pu thol-thol ma keuh ka bunoe kah?" Igoe ka biet-biet dari kah mantong thol-thol likot, na kutipak ka ma keuh. Dudoe tingkat cerita, bèk keupeuriôh, bèk keupeuriôh, teunang mantong, tapeungeut awaknyan sigoe. Ih, pakat peungeut aku. Tapeungeut awak Jawa sigoe, tatéh sigoe. Sol, sol. Tinggai di ureueng dai likot na, orang bahasa Indonesia semua, Pak. Orang Batak, Pak. Tinggai awak Batak, nyoe kiban thol, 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 thol. Biasa risol kita makan ni, sol, sol ni. Alah, jangan, karena orang Aceh alim dia. Malim orang Aceh. Tutup mata bisa terbang. Hebat orang Aceh. Tinggai sol. Sol, sholli fardha. Tinggai maghrib, Pak. Sholli fardal maghribi salasar. Allahu Ta'ala. Kheun lé jemaah lé, "Bukan Ta'ala, Pak. Allahu Akbar." Enggak, cuma tes sekalian. Khusyuk apa enggak di belakang? Apa kheun meunan lom. Padahai jih dai debu lé empat nyang ku. Peudua itu. Allahu Akbar. Jamaah lé, Allahu Akbar. Pak, neupinah keudéh nyoe. Nyoe leubeh bak bom Israel keunoe, Pak. Labah lôn teuma sa, Pak. Pinah. Na lom, laén lom. Nampak lom, ah? Pinah, pinah. Hana menyamok lé, meunyo kacong panggong nyoe hana menyamok lé. Nyamok-nyamok yoi. Pinah. Kengka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teringat orang di belakang, Pak Imam. Pak Geuchik teringat orang. Oh, kayak Muammar Jakarta. Bismillah aja kayak Muammar Jakarta. Hebat orang Aceh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. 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 Teringat orang belakang, apa malam ini kita solat, maghrib ini kita solat mazhab Malik, bah. Biasa sering taseumbahyang mazhab Syafi'i nyoe, tentang mazhab Malik. Maliki yaumiddin. Thô lé ngon ureueng Aceh droe. Maliki yaumiddin. Oh, nyoe salah. Geuteumé kheun salah nangku. Wajah lé beureumeung teupeu, sabab ureueng Aceh, bah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jemaah di belakang. Semangat, Pak. Orang Aceh imam, Pak. Hana dipuléh beurai baca, Pak. Idong cukôp trép, idong teumiki geulit ma, putra lom. Tam ramah nyang putra lom lé. Geugreuhem lé ureueng likot droe. Kai pancing, kai pancing. Tahambu ju. Memang seumayang maghrib nyoe cit anta, cit anta. Memang awai droe yakin, anta. Tapi awak nyoe likot, bereh dai imam, luar biasa. Oh, Aceh, bah, Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Dari Maghrib sampai Isya tam-tum, tam-tum meuseujid. Geuseuôt lé jamaah likot, "Lakum!" Geuseuôt lé, "Lakum dinukum waladdallin." Orang Aceh, Pak, hebat. Dulu, hari ini Aceh lewat kita ke Medan sampai Stabat, langsung dipanggil, "Prip!" Selamat pagi. Saya sudah kena, Pak, kemarin. Waktu pergi ke Medan, dipanggil di Stabat, polisi Stabat. "Prip!" "Selamat pagi." Saya jawab, Pak. "Selamat pagi, Pak." "Mau ke mana?" "Eh, mana kau?" Bahasa Batak, Pak. Kubilang, "Aku mau ke Medan ini." "Di mananya kau?" "Di Medan." "Aku di Stabat." "Ah, benar kau bilang." Kèe jeuet bacut-bacut bahasa nyan ku. Maka jih hana that yo ku. "Tolong keluarkan SIM dan STNK. Kamu orang Aceh?" "Ya, saya ustaz." "Ustaz, ada bawa ganja?" "Ah, ganja apa adanya, Pak?" Karena Allah, Pak, dengan ada dusta di antara kita, Pak. Ganja ditanya, Pak. "Ada bawa ganja?" "Saya nggak bawa ganja, saya teungku sana. Saya ustaz sana, mana mungkin ustaz bawa ganja, Pak?" "Oh, ya, ya, ya. Beres ni, lewat, lewat, ya. Ngajar di pesantren?" "Iya, saya ngajar di pesantren ini." "Ah. Oh, lewat, lewat, Pak. Oke, aman, lewat, Pak." Nyoe nyan hanjeuet meutan cah trok ni, meuramah, Pak. "Prip! Selamat pagi." Pagi, Pak. "Mau ke mana kau?" "Aku mau ke Tanjung Bara, Pak." "Tolong keluarkan SIM dan STNK-nya." "Tinggal di rumah, Pak." Habéh, Pak. Nyan nyang ka tapeugah tinggal di rumah, ka habéh, Pak. Maka, Aceh hebat di mana tu? Di mata dunia Aceh hebat. Di dalam buku yang dikarang oleh almarhum Paduka Yang Mulia, Profesor Teungku Haji Hasan di Tiro, yang dengan nama judul bukunya Aceh di Mata Dunia. Hebat Aceh, Pak. Maka hari ini, pemuda-pemuda Aceh, tolong jaga baik dirimu. Jaga beugöt, Pak. Uroe Jumat, awak kah nyang muda-muda ka sôk bajèe jubah ka jak meuseujid. Sunnah Nabi. Sôk bajèe jubah, sunnah Nabi. Tapi bèk jak dong likot imum meuramah. Likot-likot tembok duek. Kurang likot tembok. Meunyoe tadong ikeue yue dong imum meuramah ngku. Dong likot tembok ju. Cikheun ngon, "Ka jak ka, ka jak ka." Keu hari keu meuramah tu. Man jubah ka pakai, jubah tanda sunnah Nabi. Nyang meulera janggot, Pak. Pak Geuchik meulera janggot tu, jangan potong, Pak. Janggot yang sudah ada, jangan dicukur. Marah Nabi. Yang sudah ada, biarkan. Malaikat bergantungan di janggot kita, Pak. Janggot Bapak sudah putih, saya sudah hitam. Bapak hampir dekat dengan tanah, Pak. Kemau kecil, can hana meutupat cok seudeukah malam nyoe. Pane Pak Geuchik tapi dah terang pane na lom man. Minta maaf Pak Geuchik. Seudeukah kayak biasa Pak Geuchik. Ni gara-gara nyan nak koh droeneuh. Pikir tak koh, tak trok bak rayeuk keuchik ka koh-koh tu. 10% lé, 15% lé awak nyan. Buet tan duek kedai kupi, 15%. Mampu dah peugah mai drop tu. Kengkai lé. Pak, Pak Kapolsek, izin, Pak. Saya sebulan sekali isi kajian di Polres Aceh Utara, Pak. Saya ada orang dalam, Pak. Aman. Kemah, Pak. Dah. Hai yang muda-muda, jak Jumat, jenggot yang sudah ada, pelihara. Nyang kah nyang muda-muda, pelihara jenggot. Di jenggot inilah kita nampak manisnya, Pak. Lôn tanyong, na mamèh? Bak jenggot iduek mamèh, Pak. Maka Bapak tolong tanyakan pada istri Bapak di rumah, "Dek, di mana abang letak manisnya, Dek?" Dijawab, "Di jenggotmu, Bang." Di jenggot. Maka yang sudah ada jenggot, pelihara, itu sunnah Nabi. Sunnah Nabi, tapi ada sekarang ada oknum yang mencaci maki jenggot. Katanya orang yang melihara jenggot kayak kambing bhok, Pak. Bapak kenal kambing bhok, Pak? Kambing yang ada jenggotnya, Pak. Kalau kambing biasa, Pak, karena kambing, Pak, Seutia luar biasa. Kaméng seutia, Pak. Maka droeneuh ureueng inong beuna sifeuet kaméng, bukon kaméng. Beusifeuet kaméng, kaméng seutia dan bersih orangnya. Kambing bersih dia. Tempat tidurnya dirapikan oleh kambing, Pak. Jih bak tempat gutoh, hai tem éh kaméng, Pak. Maka kita perempuan harus ada sifat kambing. Kamar yang kotor dibersihkan, harus ada sifat kambingnya. Tapi na bak kaméng nyang hana göt. Putra, hana kompak awaknyan. Hana kompak kaméng, Pak. Meunyoe kaméng agam ikalon kaméng inong nyang kabeh ju. Dari jiôh ju ipantau lé kaméng agam. Kaméng inong di bak ujong jih, ikheun lé kaméng, "Bèe. Bèe. Bèe." Ikheun lé kaméng inong. Kaméng inong pih sok jual mahal, Pak. Ikheun lé kaméng inong, "Bèe. Bèe." Ikheun lé kaméng agam, "Bo. Bo." Itu lé kaméng inong, "Bèe. Bèe." Nyang paléh that, Pak, nyang paléh that trok kaméng bhok nyan. Kaméng bhok nyan meunyoe ieu kaméng inong, ri babah rijan, Pak. Iteubiet babah meureuja-reuja nyan trok jih, "Bo! Bo!" Kaméng. Maka beuna tipenya. Maka kita disamakan dengan kaméng bhok, Pak. Kan sakitnya tuh di sini, Pak. Maka yang sudah memelihara janggut, silahkan pelihara. Karena kenapa? Malaikat bergantungan. Kenapa malaikat bergantungan? "Wa yastaghfiru dzunub," meminta kepada Allah untuk mengampunkan dosa-dosa hamba yang memelihara jenggot, Pak. Karena meunoe, ladôm ka ureueng mandum jeuet pelihara jenggot nyan, Pak. Kon mandum ureueng nyoe itimoh jenggot nyoe, Pak. Ladôm ureueng hék timoh-timoh, han timoh. Ustaz Abdul Somad, Pak. Ibu kenal Ustaz Abdul Somad, Pak? Kenal di mana? Bak HP kan, dah meurumpok ka? Tamai lôn bitan. Ustaz Abdul Somad katanya, "Saya sudah berapa kali ingin mencoba supaya jenggot saya tumbuh, tapi nggak tumbuh-tumbuh juga." Maka payah, Pak. Maka yang sudah ada, tolong pelihara. Kenapa? Itu sunnah Nabi Muhammad. Jubah sunnah Nabi Muhammad. Kemudian, yang mulia, nyoe mantong mukadimah. Kalau dakwah, pada pikir dakwah kalau. Nyoe mantong mukadimah. Yang mulia kepada aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Kemudian yang mulia juga yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang mulia kepada ureueng-ureueng meukat, nyang na meukat-meukat kacang, meukat pop es, meukat balon. Mudah-mudahan dagangan ureueng droen beuhabéh geubri lé Allah Subhanahu wa taala. Karena ureueng nyang paleng awai jak bak dakwah itulah orang meukat, Pak. Ureueng nyang paleng awai jak bak dakwah, ureueng meukat, Pak. Ureueng nyang teulat woe dakwah juga ureueng meukat, Pak. Dan ureueng nyang hana deungoe dakwah juga ureueng meukat, Pak. Pane sibuk balik péng gob, ya? Maka nyang meukat-meukat bak jalan, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dagangan beuhabéh geubri lé Allah. Mangat, Pak. Maka kalau dakwah, kalau nggak ada orang jual, Pak, hana ureueng jak. Apalagi dakwah hari ini, Pak. Bukan dakwah tentang ilmu, siapa yang lucu dia diundang, Pak. Nyoe meunyoe dakwah thon nyoe, nyoe 2022, meunyoe hana lucu, beumaté yah nyang undang, Pak. Tapi dia peugah haba, "Kita cinta terhadap Rasulullah, sayang Rasulullah, cinta kepada Allah, taat salat lima waktu." Nyan 5 minit gadôh, lé ureueng gadôh, gadôh, gadôh. Plap, taplip mata, plup, tabeuet tinggai sidroe dinoe, Pak. Maka dakwah uroe nyoe, Pak, meunyoe hana lucu, maté mai. Mati mamak kita, nggak ada orang datang, Pak. Maka beulucu lé nyoe, maka aneuk muda telepon lôn, "Teungku beulucu, Teungku beulucu." Ma ka peugah beulucu ka? Nyan hana lucu hai jak, Pak. Ka. Nyang meukat-meukat bak jalan, maka mangat, Teungku. Maka di dalam dakwah perlu orang jualan, Pak. Nyang meukat kacang ureueng inong tu. Meunyoe hana ampeuen hai keudua, Pak. Nyang ureueng inong ni kacang ni, na kacang droe geucok kacang ngon. Geucukèh lé kabeh kacang ka. Keuneuk, "Memang kacang droe ho kah?" Kabeh kacang kèe, geucok kacang ka. Na deungon meudawa masalah jagong, Pak. Nyan jagong kèe, kan jagong ka. Ma keuh, Pak, tampang jagong tu. Na meudawa masalah jagong, Pak. Ureueng agam hana peureulèe jagong, Pak. Rukok penting mulia, Pak. Maka bèk lakèe-lakèe rukok ngon. Nyoe ladôm na sira duek-duek. Jaroe uh sabe, Pak. Nyoe jaroe nyoe uh sabe, Pak. Pane? Kok, Pak. Teungoh duek-duek. Kok, Pak. Nyan jaroe uh lipéh, Pak, lipéh, Pak, rukok. Ladôm ngon geutanyoe cit rukok cit lagèe ngon tang isuet sibak bak isuet, Pak. Lam dompet likot sibak, lam kolor sibak. Nyang kolor rukok roe awak nyan, Pak. Dan kepada yang paling istimewa, kepada adik-adik lôn nyoe nyang ka geumeudike sanyoe luar biasa, dan mudah-mudahan gata nyoe beujeuet keu penerus agama, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada kedua orang tua, sayang kepada mama ibu di rumah. Insya Allah kita akan bahagia dunia dan akhirat. Kemudian kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam nyoe mangat dakwah, Pak. Hana ureuëng meukat ikeue teuh, Pak. Kalau di daerah Pidie, Pak Geuchik, itu di depan kita orang jualan, Pak. Teungoh tadakwah, teungoh meukat, Pak. Kacang, kacang, kacang. Teungoh tameudakwah, ranu, ranu, ranu. Teungoh tadakwah, Pak. Bopiôh, bopiôh, bopiôh. Hana tateumé dakwah, Pak. Geumeukat boh piôh, Pak. Untông göt akai piôh, Pak. Meunyoe brôk akai piôh, geujadeh meukat boh nyan, Pak. Aduh, meukat boh piôh habéh nyoe. Untông piôh göt akai, Pak. Maka alhamdulillah, luar biasa malam nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa taala, cuaca pih lagak malam nyoe geubri lé Allah. Mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe ék taduek kureueng leubeh 11.30 geutanyoe piôh dakwah, karena lôn ék bunoe 9.30, karena 2 jeuem standar lôn peugah haba. Meunyoe peureulée 2 jeuem siteungoh, tambahkan dananya. Nyoe lagée na Pak Geuchik lôn peugah haba, Pak Geuchik, kèe hana mayang-mayang. Ustaz Abdus Somad, 60 menit dia datang ke Aceh, 30 juta sedekahnya. Saya datang ke sini, 2 jam saya ceramah, 5 juta dikasih. Di mana hati nuranimu? Kai lé, kai lé. Hubungan Arab hana kuat pikir sedekah, kemah berarti. Nyoe memang hana kuat pikir sedekah, bagus pikir bagus sih. Nyan hai peue dipikir lé geutanyoe man, dipikir bahan, dipikir sedekah lah. Man teungku meuhana jok sedekah kiban teungku. Hana peue kupreh. Kan kai lé. Dan kepada asisten lôn yang senantiasa dari tanggai 10 buleuen 9 yang senantiasa mengikuti dakwah ulôn tuan, menjadi supirnya luar biasa taruhannya, mudah-mudahan sabit dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nyan boh kayèe ka pajoh bak abéh wakah. Dahe, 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 dua nan. Nah, hana habéh kacok lam keureutah ka beu lam moto. Gagai lé, gagai. Maka malam ini kita memperingati Maulid Nabi Muhammad. Tema malam ini memperingati Maulid Nabi Muhammad. Maka dalam hal ini kita berbicara tentang Maulid Nabi. Makna berbicara tentang Maulid Nabi, cinta terhadap Nabi Muhammad. Cinta membutuhkan Kalau sudah cinta, pasti kita mau berkorban. Sebagaimana artis Jakarta pernah mengatakan, "Aku cinta kamu." Nyang kabeh, ya? "Aku sayang kamu, jiwa ini raga." Ya, kalau sudah cinta, raga-raga pun dikasih, Pak. Nyan ka cinta, raga-raga tajok, Pak. Na sidroe ureuëng nyang meukat kacang, lakée mah, nyoe kon ureuëng meukat kacang inoe. Lakée mah, Pak, nyoe kon kukheun keudroe, Pak, lakée mah. Karena ilôn ramé that, apa di? Ramé that lam leumboi HP lôn nyoe ureuëng meukat tu. Nyoe that nyoe mantong kali WA lôn. Teungku, pat malam nyoe dakwah, kamoe pasukan meukat kacang. Nyang pat na nyoe, kon kupeungeut Pak, memang na, Pak. Memang awaknyan setiap dakwah memang peureulée, Pak. Memang mereka mencari rezeki untuk anaknya, Pak. Sama-sama kita mencari rezeki, saya pun mencari rezeki di sini, Pak. Rezeki saya di sini, Pak. Anak saya di rumah dua, Pak. Istri satu, Pak, rencana mau tambah. Nyang meukat kacang, Pak. Na sidroe aneuk muda, ureuëng gampông Aramiah. Nan aneuk mudanya si Kris. Bang Kris. Teugoe hôi lé mak, kon si Kris, si Kreh hôi. Bang Kris. Tiba-tiba Bang Kris, hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu jualan. Siuroe teumé péng 100, 6 uroe 600. Tibalah di malam minggunya, iteuleponlah Dek Putri di gampông Aramiah. Kring, kring, "Assalamualaikum, Say." Iteu'oh lé Dek Putri, "Waalaikumsalam, Bang Kris." "Dek Put, malam ini malam Minggu." "Iya, Bang, siapa bilang malam Sabtu?" "Dek Put, kita JJ yuk." Cinta membutuhkan pengorbanan. "Dek Put, JJ yuk." "Mau ke mana kita, Bang?" "Mau makan miso gatok, Dek." "Gatok siapa?" "Gatok ma kah." Lôn peugah gatok dan katanya lôn tupo gatok. "Oke, Bang, nggak apa-apa, jemput aja, Bang, jam 6 di rumah." Oke. Ijak si Kris, Bang. Imé Honda, Bang. Honda Pro, musim Senso pakai. Trok rumoh si Put. Titit. Ikheun lé si Put, Bang, "Mama, Bang Kris, Mak." Si Kris cukup luar biasa, Bang Kris. Imé boh-boh kayée, imé boh salak, imé keu mak Dek Put. Boh kayée imé, boh salak, boh apel, dumbu boh-boh droe imé, Pak. Imé boh-boh kayée, Pak, jak jok keu mak si Put. Tiba-tiba ikheun lé si Put, "Mak, kami mau JJ sebentar, Mak." Geukheun lé mak, "Hanjeuet jak!" Rhot boh kayée bak jaroe si Kris. Tuah, rhot, teuingat si Kris, geulet ma geuh. Ma jih gata dah geuh. Nyan meunyoe jadeh tameukawen ngon aneuk, nyan ma lé phon tapoh. Na cara nyan. Rhot boh kayée bak jaroe si Kris, Bang. Buah rhot. Hanjeuet jak! Aceh syariat Islam. Meunyoe teukeudi memang kah galak kajak meu'en dua aku, kamoe kawen. Aku nikahkan engkau. Bèk kapeumalèe-malèe lôn, idrop lé WH, maté mama teumalèe teuh. Nèk-nèk di lam kubu beudôh lom malèe geuh. Bèk kajak! Ikheun lé putri, "Mak, enteuk geubloe martabak lé Bang Kris." Geukheun lé mak putri, "Nyan jeuet hana peue jak aju." Rupa jih mak si Put lawan sogok dengan martabak, tidak tahu martabak si Put akan diambil oleh Dek Kris. Jak teuk lheueh jak, poh 8 kai peusan. Hei, hei, hei. Ihôi, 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 ureueng Mekah. Hei, sini, sini. Sang kau toke rayeuk, Pak. Hei, keunoe, keunoe. Berapa? Bakso dua boh. Adek pesan apa? Ah, bakso katok, Bang. Ah, minumnya? Fanta, Bang. Droeneuh? Oke, teh dingin, Bang. Ka beureh na peugah mi, siteungoh jeuem ka abéh miseue ikheun lah, "Abang, sitrop mirah, Bang." "Hei, hei, sitrop mirah, sitrop mirah." Na lé, Bang. "Ijo, ijo, boh, ijo, ijo." Rupa jih si putri kreueh eumpeuen, teuga eumpeuen jih. Tiba-tiba, ka teungoh duek-duek nyan ka laén lom, "Bang. Kacang, Bang." Ka jak bloe kacang. Ihôi raga-raga, "Oh, keunoe, keunoe, dong inoe sampéng jih ka." Dari mana-mana, dia pernah lakée jih ka biju. Ka abéh, tibalah sampai jam 12 malam, Bang. Nyan habéh, hana kira habéh péng ah. Habéh sur ju, sur ju, habéh tu. Cinta membutuhkan pengorbanan, isur ju. Trok u rumoh, ya intat si putri, iwoe u rumoh lam kama. Prap, ibuka dompet, péng 600, tinggai 35 ribèe tu, Pak. Keu tho habéh, keu burung punjok nyan, Pak. Adakah dia merasa habis uangnya? Tidak. Kenapa? Karena, Mi, droe na cinta keu Nabi Muhammad? Na cinta, Mi? Cinta membutuhkan, na neusie manok baroesa watèe Maulud? Alhamdulillah. Padub boh manok potong? Manok potong. Padub boh, Mi? Limong. Eungkôt muluh na? Boh iték? Boh manok? Pokok jih 20 boh na. Sie kaméng na? Alhamdulillah. Dak baroesa na kejadian, Teungku. Geujak bak lôn, "Man, Teungku, iroe kusie kaméng, kusie, Teungku, keu Maulud Nabi." Alhamdulillah, lôn nyan. Kaméng pane lôn nyan? Pane, Teungku, ka 3 minggu ka meuwét-wét di rumoh, hana kutupo kusie aju. Geulet mak, rupa jih kaméng cu. Kaméng cu keu khauri Nabi Muhammad. Cinta keu Nabi Muhammad, sayang. Maka geutanyoe sayang, salah saboh bukti sayang kepada Nabi, memperbanyak selawat kepada Nabi. Mandum, sallu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Balik tu. Mandum, mandum, mandum. Salatullah. Ka beureh, ka beureh. Mah na watèe jieb ie nyoe. Jituah pancéng meunan, mah ada medu ba. Beda ngon dakwah Jakarta, Bu. Ustadz Maulana yang ada di Jakarta, na pernah lôn, Pak. Ustadz Maulana di TV, di Indonesia ada macam-macam, di ada jamaah. Eh, jamaah, alhamdulillah. Iklan. Ya, jih, Espresso keudroe. Mai inoe dakwah inoe di Aramiah, na kamera, Pak. Jamaah. Eh, jamaah, plup dak jai, ya, ureueng tu. Maka beuna trik nyoe doang ku. Ka. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sangat mulia orangnya. Namanya mulia di dalam kitab I'anatut Talibin, karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta. Wa yusannu, disunahkan memberikan nama anak yaitu Muhammad. Kenapa? Li ta'zimillah, untuk memuliakan nama Nabi Muhammad. Nan Nabi mulia, pakaian nyang Nabi pakai mulia, sorban nyang Nabi pakai mulia, sandal nyang Nabi pakai mulia. Kenapa? Karena orang yang memakainya mulia. Maka mulialah barang-barang apa yang dia pakai, tetap mulia. Terpengaruh dengan sahabatnya siapa? Maka Nabi nan Nabi Muhammad, banyak nama Nabi, Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Mudassir nan Nabi, banyak mi. Maka sunnah memberikan nama anak Muhammad. Kenapa? Karena untuk memuliakan Nabi Muhammad. Jinoe malée di taboh nan Muhammad ku. Na taboh nan aneuk di Muhammad, pulok lé ngon ni. Tonai Muhammad, yo, Ahmad. Non Ahmad. Pakai peugah lagu lah aneuk nyoe, Ahmad Beng, dong keunteuek, dong keujeuet komeng kon. Nan göt keudeh soe nan Abdullah, nan ayah Nabi, rot gampông hôi Silah. Nyang jeuet keu bapak, Pak Lah. Nyang jeuet keu apa, keu apalah. Meunyoe jeuet nan göt keudeh nan soe nan Ismail, aneuk Nabi Allah Ibrahim, rot gampông thai hôi. Ha? Mae. Nyang jeuet keu bapak, Pak eh. Nan göt keudeh soe nan Zainuddin. Arti Zainuddin hiasan agama. Trok gampông tayeue Sidin. Nyang jeuet keu apa, Padin. Baka aneuk geutanyoe peugah lagu lom. Din, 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 din do. Mangidin tarek keundo. Nyang ét ipéh canang, nyang panyang ka jipéh tambo. Lôn tanyong mi, panyang ata sidin ipéh tambo. Neu? Geutanyoe mi. Nan mulia, nama Nabi mulia, tapi banyak di antara kita menghina Nabi Muhammad. Maka lé geutanyoe bersama, nan Nabi mulia, pakaian Nabi juga mulia. Mi, berkat lahirnya Nabi Muhammad, engkau perempuan diangkat derajat oleh Allah dan Nabinya Muhammad. Takemah mi. Sebelum lahirnya Nabi Muhammad, engkau perempuan sedikit pun tiada harganya. Takemah ma. Ini bukan untuk maksud menghina perempuan, tidak. Orang tuaku juga perempuan, Bu. Istriku juga perempuan. Kalau laki-laki nggak boleh kunikahkan, Bu. Istriku juga perempuan, istriku. My love. I love you so much. Ureueng inong. Sebelum lahirnya Nabi, engkau perempuan bagaikan kuih di dalam pinggan. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, Iblis dipuja ka deungon syaitan, Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari, ka jinit kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Bagaikan kuih di dalam piring, Bu. Ureueng inong. Pajan? Dulu, sebelum lahir Nabi Muhammad. Setelah lahirnya Nabi Muhammad, yang keluar daripada mulut Nabi, "Ummati, ummati, ummati, an-nisa, an-nisa, an-nisa." Ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Geutanyoe ureueng agam bang lakée meu'ah hana geuhôi. Hana geuhôi lé Nabi, "Ar-rijal, ar-rijal, ar-rijal." Tidak, Pak. Bahkan di dalam Al-Quran, 6666 ayat, 114 surat, dari 114 surat ada surat An-Nisa. Kita bang, surat Ar-Rijal tidak ada. Cicok Al-Quran, cibuka, kalon na surat Ar-Rijal? Tidak. Ureueng inong mah hebat. Ureueng inong hebat dijadikan oleh Allah. Maka bék kecil hati, nyang boneng-boneng, slow. Biasa itu hikmah diberikan oleh Allah. Adak tapajoh makanan awai keunong ego. Tuap tu. Hikmah diberikan oleh Allah. Geubri mata teubuta, na hikmah, putra hikmah, tidak banyak melihat maksiat kepada Allah. Lôn tanyong, watée maté lampu nyang paleng awai teumeunak, peue ureueng deubleuk, peue ureueng buta? Ureueng nyang deuh kalon ataupun ureueng nyang seupôt mata? Maté lampu poh 2, meusti teugeudi teungoh buka puasa, apa? Lagi buka puasa, tiba-tiba mati lampu. Ada orang buta di dalam kelompok tersebut, tiga orang. Yang lain matanya teubleuk semua, Pak. Yang tiga lagi matanya buta. Di kala tersebut, di kala hampir mau buka puasa, tiba-tiba suara surneh sudah berbunyi. Ka su seuruné, geukheun lé Pak Geuchik, "Udah, udah, boleh buka, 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 buka terus." Ka buka puasa, tiba-tiba, pluk, maté lampu. Teungoh buka-buka puasa, pluk, maté lampu. Lôn tanyong, nyan awai teumeunak, peue ureueng teubleut, peue ureueng buta? Hah? Ikheun lé ureueng teubleut. Ikheun lé ureueng, "Pap ku, maté lampu. PLN palé. Peumaté lampu meujan sajan, kurang aja awaknyan. Kai depu teungoh buka puasa item peumaté lampu, kurang aja awaknyan. Bak bayeue listrik bak awai tanyoe, tapi awai awaknyan peumaté lampu, ma-ma palé awaknyan. Kurang aja." Geukheun lé ureueng buta, "Pakon karu that?" Geukheun lé ureueng buta, "Pakon karu that, Bang?" Geuseuôt lé ureueng teubleut, "Peue bèk karu ka maté lampu." Geukheun lé ureueng buta, "Ka koh tiang-tiang keudeh." Lôn tanyong, ureueng buta na peureulèe keu tiang listrik, awaknyan? Na peureulèe, Pak? Hana. Maka diberikan hikmah oleh Allah. Geubri keu lé Allah ada hikmah. Apa hikmah kita diberikan tuli oleh Allah? Hana payah seumayang. Neu lawét nyoe ka ramé ureueng klo tu. Peureulèe, na nyang klo lam kawai, duek jih bak tamèh meuseujid, duek. Klo jih bak tamèh meuseujid, kheun lé ngon, "Hai, na seumayang kah? Hah? Na seumayang kah? Hah? Na seumayang kah? Hah? Klo kah? Hah?" Tipak ka uma keuneuk. Klo kah? Hah? Lôn tanyong, meunyoe teukeudi klo, jangankan manusia, malaikat ék teumanyong. Malaikat, "Man rabbuka?" Hah? "Man rabbuka?" Hah? Kheun lé malaikat, "Oh, tumbok ngok piah," kheun tu. Hana geutanyong bak ureueng klo, maka meudoa mi beubagah. Beubagah. Hang dia tu ke? Geubri hikmah, kita diberikan tuli oleh Allah, ada hikmah. Geubri pendengaran kita, ada hikmah. Semuanya ada hikmah. "La in syakartum la azizannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Andai kata engkau bersyukur nikmat yang telah Kuberikan, akan Kutambahkan nikmat kepadamu. Dan jikalau engkau kufur akan nikmat Kuberikan kepadamu, ingat, azab-Ku sangat pedih, kata Allah. Syukur mi, apalagi kita nyoe bangsa Aceh. Hari ini kita sudah terjadi perdamaian. 19 tahun terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka. Ka damé geutanyoe Teungku. Di Helsinki, ditanda tangan amé. Aceh hari ini damai. Dum ho tajak aman Teungku. Syukur kepada Allah. Taneuk solat, di mana pun kita solat, silahkan, tidak ada yang melarang lagi. Mau kerja, di mana pun kita kerja, silahkan, tidak ada orang yang nanyakan lagi di mana KTP-mu. Tidak. Hana lé Teungku, jameun meu-ék hana jeuet tu. Watèe masa konflik jameun lam thon-thon 2000 Teungku. Ureueng agam, Bu. Bu, ureueng agam di masa konflik kan sering di rumah, bukan? Sering di rumah watèe masa konflik. Maka ureueng agam jameun thon-thon 2000 ka ramé aneuk Teungku. Wah, ramé aneuk sabe di rumoh, Pak. Hana kegiatan lé, setel lé keudroe. Jinoe jareueng-jareueng aneuk miet, Pak. Pane ureueng agam lé poh 7 beungoh keudeh, poh 7 singoh beungoh lom kuwoe lom. Istri kita, Pak. Istri kita nyoe hana peureulèe keu geutanyoe, Pak. Istri kita tidak butuh kita, Pak. Istri kita hanya butuh uang kita, Bu. Beutôi, Bu? Beutôi. Iran pun piléh péng, pun piléh lakoe. Jawab yang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Piléh péng, pun piléh lakoe. Ha, peugöt studi banding. Andai kata malam nyoe, kheun lakoe droeneuh, "Dek, abang mau hijrah, mau kerja ke Banda Aceh, nggak lama, cuma 2 minggu. Ini uang 30 juta, Dek, ya, untukmu, aku mau berangkat kerja." Lôn tanyong, peue neupiléh péng, peue neutham lakoe, bèk neubijak. Peue neupiléh, bri tu, peue neupiléh? Ha, péng, Pak, péng. Maka geutanyoe ureueng agam hana peureulèe lé ureueng inong, yang penting uang kita, Pak. Karena beda, istri kita bukan Rita Sugianto, Pak. Kalau Rita Sugianto hana peureulèe péng, Pak. Aku tak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang kuharap kau pulang dengan membawa kesetiaan. Nyan Rita, Pak. Rumoh nyoe. Aku tak minta dirimu, yang kubutuhkan isi dompetmu. Benar, Pak? Ureueng inong peureulèe péng nyoe, Pak, karena mata ureueng inong lagèe mata abieng, Pak. Asai ka deuh péng teuthèe i babah ru, Pak. Maka watée sakét, sakét peurumoh geutanyoe, Pak, Pak Polisi, kalau sakit istri kita, jangan bawa ke rumah sakit. Kenapa? Namanya saja rumah sakit, bukan rumah sembuh. Rumah sakit, Pak, jangan kita bawa ke rumah sakit, Pak. Ke mana juga? Ke toko emas. Mé bak toko méuh, nyang puléh sakét ureueng inong, Pak. Bak takheun bak, "Dek, ke toko emas yuk." Ah! "Benar, Bang, serius, Bang?" "Iya, iya, Dek. Iya, tunggu ya, Dek, ya, Bang, pakai, Adik pakai baju dulu ya." Tapreh baju ureueng inong pakai 2 jam, Pak. Sudah kita pergi ke Banda Aceh, pulang lagi, balik lagi, belum siap bajunya, Pak. Ureueng inong, beda dengan kita, Pak. Kita lheueh tamanoe, taboh minyeuk, boh miuk, Pak. Minyeuk boh sampo keu sampo, minyeuk hana keu babah, Pak. Agak glue bacut, boh ju bacut. Cok ju Rexona. Rexona. Rex sini. Cok minyeuk pret. Bereh. Sikai go, hana ubat go, ngai jo. Beda, Pak. Meunyoe ureueng inong, Pak. Kok jai action, Pak. Imanoe 2 jam, Pak. Perempuan, istri kita mandi 2 jam. Pas keluar, kayak gitu juga orangnya, Pak. Hana berubah, Pak. Meutamah lé manoe, meutamah hancô, Pak. Daeu leher tu, mana mi, Pak. Nyoe na ilèe nyoe. Na ilèe, ka meuramah droe ngon mak miet droe. Nyoe ilonton lé mak miet droe, mak miet droe. Dia CCTV, Pak. Cemburu orangnya, Pak. Meulôn jak keunoe meunan nyang, "Abi, dakwah di mana malam ini?" "Aramiah," lôn bilang. "Nyang beugöt nyan bèk selingkuh-selingkuh inan. Kok le aneuk dara nyang lagak-lagak bèk selingkuh. Ku tahu dirimu sudah viral hari ini. Di Facebook ada dirimu, di TikTok ada dirimu, di YouTube ada dirimu. Kumohon pada dirimu jangan selingkuhi. Sayangi diriku dan sayangi anakku. Meunyoe biet-biet neuselingkuh, nyan-nyan kukoh." Jadi aku takheun nyan-nyan kukoh kok yo ku. Sabab ureueng inong nyoe makhluk halus, Bu. Ngon Iblih halus awak nyan, Pak. Kupeugah bak mak miet lôn, "Wahai istriku tercinta, cintaku tidak akan pernah pudar kepadamu dan aku tak akan pernah selingkuhimu. Tolong jaga anakku baik-baik di rumah. I love you, Mam." Muah. Hai peue teuma peurumoh droe tu, Pak. Bèk peurumoh goe tampa tu. Nah, ureueng inong, Pak, peureulèe péng, Pak. Maka kalau sakit perempuan, jangan bawa ke rumah sakit. Bawa ke toko emas. Nyan ureueng inong ka jeuet meulayeue teuk. Woe ju ikeue lakoe, na dideungoe peue teungku na. Na dideungoe. Lôn meunyoe sakét-sakét, hana bijak meusakét lôn. Oh, sip bak toko méuh, teuôt lé lakoe, lakoe méuh maka. Keu-keu le péng ka bu lé. Péng peue hana péng, oh. Bu pabah ka. Ka. Maka hikmah diberikan oleh Allah. Maka droeneuh ureueng inong, berkat perjuangan Rasulullah, harga dirimu diangkat. Dubna meuyum ureueng inong. Oh, lheueh lahé Nabi Muhammad. Tajak lamar 30 manyam, Teungku. Tajak lamar 20 manyam, 30 manyam. Tayue tagun bu, angoh. Tayue crông keut, angoh. Jilamu 30 manyam. Mas kawin 30 manyam, jilamé 30 manyam. Neu aneuk muda nyoe, neu kiban kahi. Neu awak nyan kiban kahi. Na gara-gara maté lé kawan. Hana péng awak nyan, meunyo hana meunang bak chip, awak nyan hana péng i. Meunyo hana meunang bak slot, awak nyan hana péng i. Aneuk muda lawét nyoe hana péng, peulom na aneuk muda buet teuroe AU. Putra AU nunggu EU. Na aneuk muda gampông geutanyoe lakée meu'ah nyoe bukan menghina profesi EU, Pak. Karena orang paling jujur di dunia ini adalah orang manjat kelapa, Pak. Kenapa jujur? Karena mereka dikasih uang naik, uang turun tidak, Pak. Ureueng EU, Pak, ibi péng koh ék teukai, koh treun ata ibi. Meuseu hana tatreun kon jeuet. Di teupeu u taéh ideh tanyoe, ikheun lé po. Na ka treun. Tasuk lé tanyoe, hana neubi koh peue kutreun. Oh, ka peugah mama keu watèe na. Hana treun, Pak. Maka ibi péng treun, péng ék ibi, péng treun hana, bak yah dilakée rumoh. Ongkoh naik kelapa, panjat kelapa, satu batang, tiba, tiban satu batang maksudnya. Sepohon, tiban, tiban bahasa Indonesia. Alah satu batang aju. Satu batang dia naik. Tiba ék bak u, tiba ék bak u, 10.000, Bu. Coba bayangkan berapa batang dia naik supaya dapat 20 manyam. Satu manyam sekarang di emas Aceh Utara, emas Aceh Utara harganya kemarin saya nanya 2 hari yang lalu, 3.600.000 satu manyam. Bayangkan 30 manyam. 20 manyam, bayangkan berapa pohon kelapa dia panjat. Ka tumboh u langèt ék deh. Tumboh u langèt ijo deh, geutanyoe na ka treun. Hana, man kiban na jadi ka meukawen. Ha, ku meukawen, ku meukawen ngon dupè na watèe. Hana péng teungku, peulom na aneuk muda takalon hana péng. Peulom na aneuk muda teungku lakée mah nyang buet teuh-teuh uroe, mé moto giléng padé sayang. Ilôn ipeugah lé aneuk miet, lé awak mé moto giléng padé nyan ipeugah bak lôn, "Teungku, pat neudakwah neupeugah keu kamoe nyang muda-muda nyang mé-mé moto nyoe, Teungku. Beu neubi spot bacut Teungku keu awak nyoe, bék meuhah-meuhah dak jeulamé." Gét lôn peugah. Maka lé awak-awak mé moto giléng padé neueu teuseupôt na inoe. Nyang mé-mé giléng padé nyang ngon moto kan. Na daerah ini, ada di sini, Bu. Ah, nyang mé-mé moto nyan sayang di jih jak dua ai. Iduek sidroe mé, sidroe duek sibagai kinét. Ipakèk kacamata, keunong topeng, tapike cit peurampok, Pak. Imé moto giléng padé bak geutanyoe imé bak jalan. Trok keunan itanyong bak Kak Ni, "Kak Ni." Na Kak Ni inoe? Oh, nyoe kon Kak Ni inoe, Kak Ni langét. "Kak Ni," geuseuôt lé Kak Ni, "na lôn, na padé." Geuseuôt lé Kak Ni, "Na, awak boh." Ipeuék ateueh padé, teungku, ipeuék nyan igiléng lom, teungku, ipudeb moto, ijengkol, teungku, nyan jareuen aneuk kreh bak jengkol, teungku. Nyoe kolor hana kong, hana peue beugöt, teungku. Itu merok-rok letek, teungku. Prap, ijengkol, teungku, udeb. Iteumé péng dubna satu hari, Pak, 100.000. 30.000 dikasih untuk orang yang punya mobil. 70.000 lagi sisa, dibagi dua, sama dengan 35.000, Pak. 35 ribèe, saboh bungkôh rukok, ka abéh péng. Rukok mil saboh bungkôh, 35 ribèe, ka abéh péng, Pak. Espresso, satu gelas, 25.000. Watèe jak u keudè kheun, "Bang, neuboh teh dingin saboh." Iseuôt lé po keudè, "Pajan ka bayeue, uroe kiamat tapeuteupat." Hana péng tu. Maka hai nyang dara-dara, ibu-ibu, jangan mahal-mahal kali mas kawinnya, turunkan mas kawin sekarang. Sisi manyam siteungoh, peulewat laju. Biarkan mereka, yang penting sama-sama cinta sayang. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta, biar apa orang lain bilang apa. Bah, peugah lé gob keudeh. Sisi manyam siteungoh, peulewat laju. Meuhai that. Maka kah nyang dara-dara, ka mita linto, ka mita linto. Di dalam agama diperintahkan oleh Allah untuk mencari linto baru. Suami, dengar Bu malam ini, ilmu. Kalau ibu masih punya anak gadis di rumah, yang gadis-gadis tolong dengarkan malam ini. Ikah dara baru, ikah nyang dara-dara, na nyang dara tu? Kang hi ka expired mandum. Gagai lah. Nyang dara-dara, hai nyang dara-dara. Cari dalam agama diperintahkan dua. Apabila engkau ingin melihat calon suamimu, harus ada dua kriteria pada dirinya. Yang pertama apa? Dinuhu, agamanya. Beuna agama. Ah, lagèe-lagèe nyoe ka cocok. Nah, nyoe keunan agama awak nyoe. Nyang lalée ngon HP, ngon HP ju. Memang bereh. Ngon rukok, rukok ju, rukok ngon beudiga tarik ya. Agama, nyoe remaja masjid ini sudah ada agamanya, Pak. Bagus agamanya, Pak. Man bèk tayue beuet sagai item. Tayue cok beuet, tayue tes mit beuet, hanjeuet, Pak. Tapi aneuk muda ini, insya Allah, beuet. Meuyak kira ada. Tinggai ikheun sagai, beuet, beuet, beuet. Kengkai lé. Yang kedua, apa yang harus kita cari? Akhlaquhu, akhlaknya yang baik. Hei, utamakan akhlak pada suami kita. Berapa banyak sekarang kejadian-kejadian, dia kaya, istrinya kaya. Berapa banyak kejadian luar biasa. Sedih that lôn kalon, ya Allah, kejadian ureueng agam ipoh peurumoh, ya Allah. Sayang lôn kalon lagèe baroesa kejadian i Lesti ipoh lé Billar. Sayang lôn kalon i Lesti kiban ipoh lé Billar, neukalon ikheun lé Lesti, "Abang." Nah, jeuet ikah ka? Cit jeuet abang banting dedek bang apa? Hai ureueng agam, ho ka ureueng-ureueng agam, bèk poh-poh peurumoh. Bèk poh-poh peurumoh, meunyo han lé ngon peurumoh nyan, mita peurumoh laén. Ngon peurumoh nyoe bèk poh-poh, neu kiban ka hi geuh. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh lagèe nyoe hi pajan ka keujadian, Bu? Lagèe nyoe hi pajan ka keujadian? Nyoe meunyo rot kueh kon ka expired, Bu. Meunyoe tapajoh mabök teuh, Pak. Jinoe kiban hi peurumoh geutanyoe, Pak, kilek pruet lagèe dah kompor ka. Dulu istri kita primadona, Pak. Dulu istri kita primadona, Bu. Pak, peurumoh geutanyoe awai thèe, kaphé thèe. Cukup lagak peurumoh geutanyoe, dub ié babah beungoh jeuet lam ngon pulot. Nyan ban lagak peurumoh geutanyoe, pajan hana lagak lé, óh lheueh geutanyoe. Ka takuran keuh. Neuhi. Maka neusayang keu peurumoh, bèk neupoh-poh peurumoh. Ureueng inong cukup hebat, geujaga aneuk geutanyoe, Teungku. Padahal tugas menjaga anak tugas suami. Masak tugas suami. Nyuci tugas suami. Setrika tugas suami. Memasak makanan tugas suami. Ureueng inong hana tugas droeneuh. Magun kon tugas droen, seumeurah kon tugas droen, masak kon tugas droen, tugas suami. Geukheun lé ureueng inong, Teungku, "Man Teungku, meunyoe teukeudi nyan tugas suami, tugas kamoe peue cit, Teungku?" Tugas droeneuh, boh budak beuteubai, lip beuteubai, bulèe geutiek koh. Nyang ladôm ureueng inong bulèe geutiek koh panyang koh. Jeuet ikat pageue bulèe geutiek. Seumeurah hana wajéb, jaga aneuk, Pak, tugas perempuan. Tidak, tugas kita suami. Tapi neu ureueng inong siban seutia menjaga anaknya, neu sayang dong, Pak, iéh lam leumong. Iéh lam leumong, Pak, lam leumong mak ngon ubeut-ubeut, Pak, iéh lam leumong iklik geujok nyan, heuh, cok. Meukaru tan Teungku, seungab meukhab, jangankan aneuk miet, yah-yah aneuk miet teungeut Teungku. Seungab Teungku. Aneuk geujaga lé ureueng inong, aneuk kiban Teungku ureueng inong. Ureueng agam pat aneuk. Neu ureueng agam nyang galak-galak kawin. Kan hana aneuk meusaboh sajan keucuali aneuk droe dua aneuk teupeu tu. Maka beuneusayang keu peurumoh, Pak. Peurumoh geutanyoe cukup hék jaga aneuk geutanyoe. Mengurus anak kita, Pak. Andai kata mengurus anak tugas suami, 5 menit satu mati anak, Pak. Ureueng inong kok carông, Pak, iklik aneuk geutanyoe, "Oa, oa, oa." Geukheun, "Oh, ka grah, geujok mom, prap, geujok." Seungab meukhab lagèe peulén panyöt, Pak. Iklik lom, "Oa, oa, oa." Sakét pruet di, Pak, geucok minyeuk teulon, geuplè bak pruet, Pak. Seungab. Iklik lom, "Oa, oa, oa." Ék lam punggong, Pak. Geucok geurah ék, geugantoe pampers. Aman ngon ureueng inong, Pak, poh 3 malam. Andai kata anak tinggal sama kita, Pak, iklik. Galak jih beuraba mantong bayi, Pak, iklik. Pura aneuk beugöt tanyoe. Iklik aneuk miet, "Oa, oa, oa." Takheun lé tanyoe, rukok. Meutamah raya ju-ju iklik, "Oa, oa, oa." Espresso. "Oa, oa, oh, mak keuh." Ha, keuh, keumah keuh ka. Nyang peucah ongkée ka, habéh keuh. Teuthèk lidah aneuk miet, Pak. 5 minèt saboh maté aneuk miet, Pak. Tapi ngon ureueng inong Teungku luar biasa. Maka beusayang keu peurumoh. Tamé peurumoh teuh keudè jak jamén sigoe. Bloe bajèe barô, sithon droen ureueng inong wajéb bak ureueng agam dua boh bajèe. Dua boh. Bèk lakèe le-le that. 1 tahun cukup dua. Oh, leubeh diskon itu rezeki dari suamimu. Bèk that khém kah. Nyoe kon ureueng inong taeu bajèe geuh nyan lam ri geukheun bak tanyoe. Ilôn hana bajèe kok. Pesta di samping rumah harus ada baju baru, Pak, perempuan. Istri kita, kalau pesta di samping rumah harus ada baju baru, Pak, baju safari, Pak. Cok bajèe safari nyang sibuleuen nyan, golom cok bajèe 550, Pak. Tanyoe meukolor hana teumé ngantoe, Pak. Iteumé beukah kolor tasôk, Pak. Ilôn malam nyoe nyang beukah kusôk. Hana teumé gantoe, Pak, ureueng inong, Pak. Luar biasa, bajèe-bajèe lagak geusôk nyan. Setahun dua. Kewajiban kami suami untuk memberikan kepada engkau, wahai istriku. Kepada istri-istri, dua. Oh, geujok lhèe peuet, bonus. Bèk lakèe-lakèe le-le that. Pening kepala, Pak. Ai dipike nunggu kom, tanyoe pike keu listrik, dipike keu nyoe, dipike keu peurumoh, dipike keu aneuk. Cukup jai peupike, maté bak dong kamoe, Pak. Dipike kamoe nyang duek-duek jih seunang that, ya. Nyoe nyang duek-duek nyan, nyang duek-duek nyan. Nyoe muka ka, muka pun raka tu, ah. Kema, kecuali abadi. Nyoe muka-muka kan, muka-muka, nyang muka-muka ditekan oleh istri semua ni. Kayak Pak Polisi ni kan hebat orang ini, Pak Polisi. Ngon istri takut dia, Pak. Kan ureueng inong takut, Pak. Pak, minta maaf, Pak. Kemarin, udah lama, Pak, setahun yang lalu mungkin. Ada seorang oknum polisi tanya sama saya, "Pak Ustaz." Saya jawab, "Gimana, Bos?" "Gini, Pak Ustaz, bagaimana caranya Supaya kita pulang ke rumah, istri kita jangan ngomel melulu kepada kita. Kayak mana caranya? Itanyong bak lôn. Kujaweueb, saya pun lagi pikir nih. Saya pun lagi pikir bagaimana caranya istri saya jangan ngomel kayak istri bapak juga. Ikhém jak jieb rukok, pi rukok nomor dua. Bah hai pikir tadi. Karena hayeue-hayeue geutanyoe ureueng agam ngon ureueng inong teupluek keuramat teuh. Hebat nyoe ureueng inong teungku. Hebat. Ureueng inong nyoe kon meunoe kaya. Tapi kreueh that nyan, bah. Orang yang pertama berkomunikasi dengan iblis keu awak nyoe, bah. Ureueng nyang awai peugah haba ngon Iblih, teungku, tho ureueng inong, kon Nabi Adam, ureueng inong. Ngon Iblih peugah haba nyan. Maka ureueng inong, teungku, ureueng inong. Polisi ka hebat bak polisi, dua krek budé sajan. Budé asli sikrek, budé rakitan sikrek, bah. Keh, na yo, kalau peugah bunoe ada orang dalam, bah. Minta maaf, bah. Polisi ka hebat ni, polisi. Minta maaf, bah. Polisi ka hebat ni, hebat. Gob keu dijak lakèe timbak kan, bah. Polisi berani. "Hei, tembak nanti kau, pecah pala kau ni. Preman kau sini." Nyang geudijak, bah, geudijak. Pingan peurumoh geudijak, bah. Nyang penting tanyong apa? Istri kita modal cuma awak. Nyang Jawa-Jawa kuah aweuek, aweuek. Peue bahasa Indonesia? Awak je peugah nyoe aweuek, aweuek. Ikai tang depu ya. Apa bahasa Indonesia di sini ini? Kalau di kampung saya di Alue Puteh ini namanya aweuek, di sini apa? Awak. Ka keu awak aju. Aweuek, Pak, aweuek. Modal istri kita cuma aweuek, Pak. Keunak bajèe daster di rumah. Hana dijak lakèe timbak, Pak. Hana dijak lakèe timbak peurumoh, Pak. Bah dikheun, "Yop, timbak di kau." Ikheun lé peurumoh, "Tembak, tembak. Coba tembak, aku nengok kamu berani tembak. Tembak aku, tembak, tembak." Rhot budé, Pak. Ngon ureueng inong, di luar kita, Pak, singa, Pak. Singa di luar kita, Pak. Di rumah, Hello Kitty. Pakon neuteupeue, Pak Ustaz? Saya telah mengalaminya, Pak. Saya juga kayak Bapak. Saya manusia ditekan, Pak. Atas bawah ditekan, Pak. Saya kan ni hebat, Pak. Minta maaf, saya kan ni seorang ustaz, Pak. Kena jas, kan ganteng, Pak. Kena jubah, hebat, Pak. Kena sorban. Jam 3 malam saya sampai rumah, tok-tok pintu, Pak. "Assalamualaikum, Bunda." "Waalaikumsalam." Kheun lé peurumoh lôn, "Ka neuwoe?" Nah, ka meulayi, Pak. "Ka neuwoe?" Kheun lôn, "Ka." "Ka bunoe, ka sinyak hana teungoh di." "Kuah ayah, ayah hana teungoh dari posa, kuah ayah sampai nuh hana teungoh, nah, ayah iro nanti at." Iyue ayah bak lôn, Pak. Ilôn baru kuwoe dakwah, meunafah lôn kupeuleueh, Pak. Iyue ayah na miet, takheun ka ayah nikah, tadi ya, Pak, tadi ya. Tadi ya, ni trom dulu, tadi ya, Pak. Teutap geutanyoe, Pak, kita buka jas kita, Pak, kita buka jubah kita, Pak, tinggal celana pontong, Pak. Ambil ayôn, Pak, kita ayôn, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jam 3 malam, Pak. La ilaha illallah. Aneuk layôn, Pak. Ikhém, Pak, takheun ka éh julang mak sipak andeuk ka. La ilaha illallah. Ikhém, Pak. Mana miet nyoe, Pak, istri kita tidur, Pak. Tidur, Pak, istri kita. Makan, tugasnya makan, tidur, makan, tidur. Kayak ular, Pak. Ih, Pak. Hai dipikir aku. Pampa ni kah. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Aneuk layôn agak ipet baju, Pak. Sabab lagu India, Pak. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, ज़िंदगी अब तुम ही हो। दर्द भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Deungoe ni, Pak. Jih ada peue artinya, Pak? Ilôn pih dang peue arti. Padahai arti jih, mak kah, yah kah, ka abéh pungo, kah ngon mak kah sama-sama pungo. Apa ada peue arti, Pak? Lagu India, apa ada peue arti, Pak? Geutanyoe galak di lagu India, arti dan ada peue. Karena gini, Pak, orang Aceh, Pak, orang Aceh apa yang viral itu ditampilkan, Pak. Kayak kemarin, Pak, datang John Yahya, Pak. Nyak John. Datang Nyak John dari Bogor, Pak, melepaskan kaôi. Peuleueh kaôi, bang Indonesia. Melepaskan, tapeuleueh, peuleueh. Nazar, nazar. Hana kutéh kah, kok jih lôn jiôh siat. Gangka. Melepaskan nazarnya, kaoinya, Pak. Jalan kaki dari Bogor sampai ke kota Sabang. Nazar dia, Pak. Jak, hai ureueng inong Aceh, jak dang poto. Termasuk aneuk inong dara nyang na di Aramiah. Jak dang poto samping Bang John. Dang poto, "Bang John, selfie yo." Jak. Samping Bang John, Pak. Hai perempuan, dosa dengan Allah. Itu bukan mahram anda. Dosa dengan Allah. Ci bèk meunan sigoe, ubah. Hei yah teuh. Yah! Sini yah. Kenapa? Selfie kita yah. Jak selfie ngon yah aju, yah, selfie. Peuék bak Facebook, "Ayahku hampir mati." Hana peue-peue yah droe teuh Teungku. Maka Aceh hari ini aman Teungku. Maka engkau perempuan-perempuan Aceh hebat. Hebat engkau perempuan Aceh. Hebatnya Presiden Republik Indonesia, Bapak Soeharto. 30 thon menjadi presiden, Pak. Hebat Presiden Soeharto. Kenapa hebat? Karena ada doa istrinya, Ibu Tien di sampingnya, Pak. Hebat Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, Panglima, Presiden dua boh periode. Hebat, kenapa hebat? Ada doa istri, ada Ibu Ani di sampingnya, Pak. Hebat Presiden B.J. Habibie, penemu pesawat terbang. Hebat B.J. Habibie. Kenapa hebat? Karena ada Ibu Ainul di sampingnya. Hebat kita hari ini, hebat Pak Geuchik, hebat Bapak Kapolsek, hebat siapapun kita di sini, berkat doa istri kita. Maka kalau perlu banyak doa, banyak istri, Pak. Nyang di ureueng nyang geukheun ka bèrèh, bèrèh dah Teungku dakwah meulayeue, bèrèh dah. Cuma bak geupeugah meukawen dua, kèh na geulak ulèe nyan. Hai ureueng inong, izinkan suamimu menikah dua. Neubi idin. Neubi idin. 50 juta. 40. 30. 100. 200. Saboh M. Meuhai that gayum lakoe droeneuh. Hai saboh M tajok péng han geutueng, memang hayeue that ureueng inong nyoe seutia luar biasa Teungku. Keu lakoe han peuleueh Teungku. Geukheun lé ureueng inong, "Mai roh na peureulèe syeuruga." Hai jok syeuruga hai roh ku. Ngon meunteng lakoe ku bèk meukawen, mah tamong syeuruga, bah nyang tamong deh. Mai roh na galak syeuruga, neujok keu yah neuh. Yang penting ureueng inong istrinya cukup, istrinya cukup. Geutanyoe istri empat, Bang. Suami, istri cukup suaminya satu. Maka lé geutanyoe, Aceh aman Teungku. Na teuingat neujameun watèe-watèe masa konflik ngon thon 2000. Ureueng agam han geujeuet duek i rumoh. Hana ka teubiet-teubiet i rumoh geuduek. Sakét èk geuh poh 3 malam, sakét èk geuh geupukoe peurumoh. Hai euk. Hai euk. Geuseuôt lé peurumoh, "Hai euk hai. Hai euk. Hai euk hai." "Pakon?" Poh 3 malam. "Eh, eh, oh." Tra neupeugah. "Eh, eh, oh." Beugöt neupeugah haba beuglah bacut. "Keu èk ku hai." Geukheun lé peurumoh, "Peue sakét-sakét èk poh 3 malam, keunak tu?" Geuseuôt lé peurumoh, "Han kutujeuet treun. Awak bajèe ijo dum yub. Teuntra dum yub, han kutujeuet treun. Keunong dapak bak awaknyan teuk. Sakét èk ku, pat kutoh." Geuseuôt lé lakoe, peurumoh pih agak ulok baju, Pak. Geuseuôt lé peurumoh, "Neutoh lam kanot." Geuseuôt lé lakoe, "Bèk ulok dah. Hai, ka peugah lé pat kutoh." "Alah, hai lakoe bangai. Èk han teupat toh, ka neutoh lam keureutah." Ingat keu peurumoh nyoe si na. Geutoh ju lam keureutah, lé geutoh lam keureutah Teungku. Geucuet, oh lé geucuet, kali geurhah Teungku meugeumat teuk. Eh, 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 dudoe geuwe, geukheun teuk bak peurumoh geuh. "Dek, hai euk, ho kumè nyoe." Geukheun lé lakoe, geukheun lé peurumoh, "Alah, hai dek, alah, hai lakoe bangai nyan han teuho mè, keuneuk pupo luwa keudeh." Geubuka ju jeundela, puam, geucruk luwa, meusangkot com bak limeng Kak Ni. Meusangkot com bak limeng Kak Ni. Kak Ni poh 7 beungoh, poh 7 beungoh, gak pot boh limeng, gak peugöt kuah asam keueung. Geujak Kak Ni bak limeng, geu-eu teuh putra meubungkôh. Geumat bacut-bacut. Geupeuék bacut-bacut, teuingat Kak Ni, nyoe peue adèe Kak na. Peue adèe Kak na. Ban geucok lé Kak Ni, ban geubuka, "La ilaha illallah," rupa jih adèe Bangla. Masa konflik, Pak. Han teujeuet teubiet rumoh, Pak, masa konflik. Pulang masa konflik kok jai awak Aceh keunong tapak bak teuntra jameun, Pak. Kon gara-gara GAM, Pak. Bukan gara-gara GAM, minta maaf, Pak. Gara-gara nggak bisa bahasa Indonesia, Pak. Ada kejadian, Pak, ada rumah bakar, terbakar, Pak, di rumah ada terbakar, di samping ada rumah terbakar. Dibaréh sikit lé teuntra. "Eh, baris, baris, baris. Baris di mana?" Kheun lé teuntra, "Siapa bakar ini rumah?" Geubeudôh ju bang baka. Prap, geubeudôh bang baka. "Saya bakar." "Benar kamu bakar?" "Iya, saya bakar." "Kalau memang kamu bakar, siapa yang jamin ini?" Pah abang baka geudong sampéng bang jamin, Pak. Geubeudôh ju bang jamin. Prap, geubeudôh bang jamin. "Saya jamin di sini, Pak." "Kalau benar kamu bakar, dia jamin. Benar kamu bakar?" "Iya, saya bakar." "Benar dia jamin?" "Iya, dia jamin, Pak." Ipoh lé teuntra lagée tithon poh, Pak. Kurtuang, kurtung, kurtuang, kurtung. Ngop kupiah ipoh. Kumong tak aku. Seupôt, poh 5 geujak Pak Geuchik keu teuntra. Koramil. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Minta maaf, Pak. Itu warga saya, Pak. Dia bukan GAM, Pak." "Apa bukan GAM dia yang bakar itu?" "Bukan, Pak. Nama dia Bakar, Pak. Nama dia Abu Bakar, disingkat Bakar. Satu lagi namanya Jamin, Pak. Maka waktu pas Bapak nanya siapa bakar, langsung berdiri dia Bakar, Pak. Memang Bakar. Dan siapa jamin? Memang dia Jamin, Pak. Maka dia Bakar, ini Jamin, Pak." "Oh, apalah ini? Saya pikir memang dia Bakar ini, ada orang jamin." Ipoh kali ipoh, lôn tanyong, watée ipoh lé teuntra, tajeuet balah, Pak. Kali ipoh ngop kupiah, kumom muka-muka, takheun tabalah bak teuntra, tajeuet balah watée nyan, Pak. Han tajeuet, Pak, M16 lam babah teusaboh thong timbak, Pak. Nah, Pak, hari ini Aceh sudah aman, Pak. Tolong jaga ketertiban, tolong jaga ketertiban kita, apalagi sekarang dalam keadaan masa-masa pilkada. Oke, mah, nyoe kon kampanye, Pak. Tolong jaga kesatuan dan persatuan. Jangan cerai-berai gara-gara beda pilihan. Silahkan engkau pilih siapa yang kau pilih. Tapi ingat, persatuan nomor satu. Apa kata Allah di dalam Al-Quran? Bismillahirrahmanirrahim. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqun." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah engkau bercerai-berai. Bék cerai-berai geutanyoe. Geutanyoe udeb beulagée dua jaroe. Kerja sama walaupun tak sama kerja. Jaroe uneun ngon jaroe wie kerja sama walaupun tak sama kerja. Jaroe uneun tapajoh bu ngon jaroe uneun. Tamat kueh ngon jaroe uneun. Tajieb ié ngon jaroe, tameu'ah desya ngon jaroe uneun. Nyang muda-muda sigoe-goe tamat cewek ngon jaroe uneun tiga. Jaroe uneun, Pak. Sedangkan tangan kiri, Pak, kerjanya bagian klinik servis, Pak. Jaroe wie bagian klinik servis, buet putra, buet jaroe wie, klok det is leubo. Bagian klok-klok leubo, buet jaroe wie teungku, tapi kerja sama tangan kanan dengan tangan kiri luar biasa. Ikheun lé jaroe uneun bak jaroe wie, "Alang, ai jaroe wie. Ikah hana le buet seupôt sagai buet keuh. Bagian klok-klok leubo gob." Saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri, ibincien sineuk lé jaroe uneun keu jaroe wie. Saking sayangnya lagi tangan kanan kepada tangan kiri, jam pun dikasih satu oleh tangan kanan kepada tangan kiri. Kerja sama walaupun tak sama kerja. Gatai jaroe wie, hana tuah WA jaroe uneun, garu-garu. Gatai jaroe wie garu lé jaroe uneun, gatai jaroe uneun garu jaroe wie, hana paih nai garu dumpat, barang apa garu. Bapak hana peureulée garu, tai garu jih. Kerja sama. Wala takun kal uznaini, jangan jadikan kita bagaikan dua telinga kita, Pak. Lôn tanyong, telinga kanan dengan telinga kiri, Pak. Na tau meurumpok dua? Punyueng wie ngon punyueng uneun na tau meurumpok dua? Hana, pajan meurumpok telinga kiri dengan telinga kanan? Dikala kepala kita yub ban kereta mobil, Pak. Nyan watée na ulée geutanyoe yub ban moto giling, Pak. Nyan ka meusapat punyueng uneun ngon punyueng wie, Pak. Hana lé guna, ka hanco, Pak. Maka beuna persatuan, nyoe lôn kalon gampông nyoe luar biasa, aneuk muda, remaja masjid, Pak Geuchik, dan seluruh elemen nyang na di gampông nyoe kerja sama. Aneuk muda ipeugah nyoe luar biasa kerja sama. Nyoe roh bak ureuëng tuha, haleuh, Pak. Nyoe lakée mah, meunyoe roh Pak Geuchik peugah panggong nyoe lakée mah Pak Geuchik. Oh, 65 kamu, kon karab ya. Pak Geuchik, andai kata Pak Geuchik membuat panggung ini, Pak, 6 bulan belum siap, Pak. Bak geucok nyan, butho nyan, madang geucok, Pak geucok, enggak bisa, pinggang sakit. Geucok nyoe, enggak bisa, saya rematik. Tapi apa tugas Pak Geuchik? Memberi support. "Hei, anak muda, silahkan engkau kerja, dana ambil pada diriku." Aman, Pak. Uang yang berbicara sekarang tinggal main saja, gesek aja, selesai masalah, Pak. Geuchik kheun, "Hei, aman. Bahkan disampaikan kepada saya tadi Pak Geuchik, walaupun Pak Geuchik belum pulang dari umrahnya, hai anak muda, silahkan kerja, kerja. Tapi alhamdulillah Pak Geuchik, walaupun sehat, tidak sehat malam ini, kurang sehat, tapi tetap geuteumani lôn, Pak. Lôn salut Pak Geuchik. I love you so much. Ya, aku kerja sama tu. Peureulèe kerja sama aku, peureulèe. Pulang bak agama tu, yo lagèe remaja masjid nyoe, luar biasa, Pak. Nyang azan masjid, babak masjid aneuk muda, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda nyang azan. Geukheun lé ureueng inong bak mak di rumoh. Putri, Putri, oh, soe azan di masjid? Iseuôt lé putri. Nyan mak kon nyang azan nyan Bang Kris lôn, mak. Bangga si Kris azan bu. Geukheun lé ureueng, "Mantap that nyak Kris. Tu cukup lagak azan." Hi lagèe hi loudspeaker ureueng. Tapi lagak that nyak Kris. Hayya 'alas shalah. Berbondong-bondong ureueng geujak meuseujid teungku. Ureueng inong di ureueng agam teungoh geukeureuja geutanyoe. Soe azan di masjid? Nyak Kris. Soe po si nyak? Aneuk Bang Mae. Toh mai, Kak Dah. Dah toh, dah troh bak dah bak simpang peuet. Banggai. Ia azan nyang dong imum aneuk muda seunang até teungku. Tapi realita terjadi di lapangan hari ini bukan teungku. Saya orang dakwah teungku, keliling-keliling. Seluruh Aceh sudah saya jajahin teungku. Saya singgah masjid ke masjid, musala ke musala. Lôn kalon ureueng azan cit umu-umu karab maté teungku. Na umu nyang 65, umu 70 nyang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun lé ureueng sampoe rumoh pat, meukumat beko teupô-teupô lé deh. Hayya 'alas shalah. Hana taturi teuh irama klik, irama azan rot sama ku. Geukheun lé ureueng inong bak lakoe, "Bang, gak ke masjid, Bang? Sudah azan maghrib." Itu lé abang, ujai. "Pakon, Bang?" Malik mawöt bak pintoe geuduek. Hai geujak. Maka kerjasama luar biasa. Maka lé geutanyoe pilih, silahkan siapa yang kita pilih. Pilih orang yang jujur, pilih orang yang baik, pilih orang dekat dengan ulama. Insya Allah kita akan bahagia dunia dan akhirat, insya Allah. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sallu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Rib that jak jeuem ko. Hah? Kah. Nabi Muhammad sangat mulia. Jangankan orang Islam mengakui Nabi Muhammad mulia, orang kafir teungku, ureueng kafir teungku. Orang kafir mengakui Nabi Muhammad orang yang sangat terbaik, orang yang sangat terpengaruh di dunia. Michael Hart, seorang penemu, filosof Amerika Serikat. Michael Hart membuat satu judul buku yang berjudul The 100 The Good People on This World is Muhammad the Good Prophet. And number three, Isa alaihi salam. Michael Hart, thonan mi? Beumeutonan ilèe, thonan ni. Michael Hart, thonan mi? Siapa namanya? Michael Hart. Siapa namanya, Mi? Michael Hart. Michael Hart, penemu filosof Amerika. Ipeugöt buku lé Michael Hart nyan. Peue nan judul buku? 100 Orang Terpengaruh di Dunia. Nombor sa jatuh kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan nomor tiga jatuh kepada Nabi Isa. Nomor dua jatuh kepada ureueng kafé. Sehingga Michael Hart ihôi bak Gedung Putih. Ibu tahu di mana Gedung Putih, Bu? Gedung Putih tahu, Bu, di mana? Tahu, Bu? Kita peugah abang manyét ke? Tahu, Bu, Gedung Putih? Tidak, dekat dengan Gedung Hitam. Gedung Putih yang ada di New Helsinton. Tahu Ibu New Helsinton? Bèk hék lôn tapeugah. Ibu tahu New Helsinton? Langsa belok kiri, Bu. Di New Helsinton, ihôi Michael Hart oleh penemu filosof-filosof lain. Itanyong bak Michael Hart, "Hai Michael Hart, what do you choose the Muhammad the good number one in this world?" "Hai Michael Hart, kenapa engkau pilih Muhammad orang nomor satu terpengaruh di dunia?" Ijaweueb lé Michael Hart, "Because Muhammad is the good leadership in this world." Because dikarenakan Nabi Muhammad adalah seorang pemimpin yang sangat jujur dan pemimpin yang sangat hebat, mampu memimpin seluruh lil rahmatan lil alamin. Mampu, Teungku. Prang Nabi, Teungku. Kiban prang Nabi, Teungku, aneuk miet bèk poh. Ureueng tuha, ureueng inong han geubi poh. Ureueng dalam keramaian-keramaian, na inong, na ureueng agam han geubi poh. Rumoh han geubi teut. Itulah cara prang Rasulullah. Dan Nabi Muhammad orang yang sangat jujur. Sehingga digelar dengan julul Al-Amin, orang yang sangat jujur, Teungku. Nabi cukup jujur, geumeukat dagangan Siti Khadijah binti Khuwailid pada usianya sekitar 20 tahun ke bawah. Geumeukat barangan dagangan Khadijah. Nabi Muhammad jujur, berbondong-bondong ureueng nak bloe, Teungku. Di negeri Syam dijual, berbondong-bondong ureueng nak bloe dagangan Nabi Muhammad. Pakon? Karena Nabi jujur. Nabi geumeukat, Teungku, meunyoe teukeudi bajèe baah, meunyoe teukeudi bajèe nyang harga 50, 50, nyang harga 100, 100, nyang harga 200, 200, nyang harga 300, 300. Nabi geumeukat, Teungku. Itanyong lé ureueng, "Muhammad, nyan bajèe kiban?" "Nyoe bajèe hana göt, nyoe harga 50." "Nyoe Muhammad, nyoe göt bacut, harga 100." "Nyoe Muhammad, nyoe agak göt bacut, sutra kainnya 150. Ini 300 ribu, bagus." Oh, ka keuh mama na jadèe, oh. Gaya gawoe Nabi Muhammad, gawoe. Na beungèh Nabi Muhammad. Peureuté lagèe peurumoh tanyoe jak u keudè nyoe. Jak u keudè peurumoh tanyoe, meunyoe tajak ngon tanyoe kan jai, teumalèe dah, Pak. Maka jih sidroe han kutem jak sagai. Peungalaman that, sigoe kutem jak sagai. Teumeu udép baru sigoe, Pak. Karab 9 thôn meukawen sigoe baru kujak, Pak. Laén kujok péng jak keudroe. Hei, dah jak, Pak, malèe dah, Pak. Tuah tacok tepi tutôp meunoe, Pak. Malèe dah, Pak. Na pernah sigoe, Pak. Ureueng inong, Pak. Peurumoh tu. Jak bak keudè, Pak. Ka lôn tamong, ah. "Oh, Ustaz, eh, Ustaz, eh." "Ya, alhamdulillah." "Oh, duduk, Pak Ustaz, duduk, Pak. Minum, Pak Ustaz." Ka duek lôn, duek dah aku. Aku duek inan mi. "Nyan bajèe nyan padum?" "300, Mi." Icok bajèe nyan isuet. "Nyoe lagak, Mi." "Nyang jéh?" "400." "Nyoe lagak cit, Mi, nyoe lagak buatan jih göt, nyoe ija jih göt leumbut jih." "Nyan padum nyoe?" Ka isuet dua nyang ka nyoe ijok, nyoe ijok. "Nyan padum?" "Nyan 500." "Oh, nyan lagak sang nyoe." Idéh ilong. "Abi, nyoe bagus, ah?" "Oh, bagus, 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 bagus." "Nyang nyan padum?" "Nyan 700." Ka abéh tanyong ata gob mandum. "Nyoe meunan, Bang, lakèe meu'ah, hana jadèe, Bang." Iwoe ju, Pak. Tanyong bak keudè laén. Na malèe deh, Pak. Na malèe deh, oleh taduek inan meunoe, i bi. Malèe deh. Oh, dia tanyong ni, pakon hana kacok kah? Perusahaan droeneuh. Nyang ka dawa apa? Cocok Honda harus seumipak, Pak. Maka jih sidroe han kujak sagai, Pak. Han kujak sidroe. Tajok ju péng bawah nyan, ibloe mama ju deh, ya oh ju. Hai dak peurumoh, Pak, keu ulèe, Pak. Malèe deh, geutanyoe ureueng agam kan meunan cara bloe, Pak. Kita laki-laki bukan begitu. Berapa itu baju? 300 ribu. 250 boleh? Oh, bèk, Bang, tamah 10 ribèe. Hanjeuet, 250 keunan péng. Oh, bèk meunan lah, Bang, tamah 5 ribèe. Hana tamah-tamah, 250 jeuet. Oh, jeuet, Bang. Bungkôh yue deh. Buka, ieu dompet nyoe kok jai péng, ah. Prak, kok jai péng lagèe dompet lôn, kok jai péng, ah. Prak. Lôn buka dompet, srap, pikir lôn, nyan na keu péng lôn, perusahaan péng lôn kah 250 kopi. Oh, bungkôh ka. Oh, jeuet, Pak. Selesai dah nyoe, Pak. Hana teuga that manyong. Ureueng inong padum hareuga. Hana jadi cok, Pak. Lôn buet bak monjai 5 ribèe. Nyoe meunoe cit watèe masa Rasulullah ureueng nyang meubloe deungon hana beungèh Nabi, Pak. Nyang jujur, nyoe blah noe, nyoe blah noe, nyoe blah noe. Geumeukat boh kayèe pih meunan. Nyoe boh anggô agak mamèh bacut, nyoe masam bacut, nyoe 20 ribèe, nyoe 30 ribèe. Meunan cara meukat Nabi, maka digelar dengan Al-Amin, jujur luar biasa. Dalam sejarah mencatat, Nabi Muhammad sangat jujur, digelar dengan Al-Amin. Soe nyang boh gelar Amin? Abu Lahab sendiri. Musoh Nabi Muhammad, Abu Lahab. Abu Jahai, musoh Nabi Muhammad, geuboh gelar keu Nabi Muhammad Al-Amin. Al-Amin, Teungku. Orang yang sangat jujur Nabi Muhammad. Beda ngon ureueng meukat bak geutanyoe, Teungku. Ureueng meukat boh limo, boh apel, boh limo, boh langsat, boh rambot dan macam-macam boh. Nyang geupeuduek nyang ié ateueh lé nyang mamèh, Teungku. Geupeuduek ju nyang mamèh meu-10 boh, iyup masam alaihi salam, Teungku. Ngon boh limeng masam jih, Teungku. Nyan watée tabloe geutanyoe padub nyan sikilo, bang? 20 ribée, Teungku. Mamèh luar biasa, Teungku. Leukét mamèh. Watée ibi rasa geutanyoe, tabak jaroe jih icok, prap icok, plap iwiet siblah, plap ijok. Ban tarasa, oh man mamèh that. Boh 2 kilo bak geutanyoe. Irugée ju tarakyueb. Prap irugée, tapaleng masam nyan, Teungku. Prap irugée. Tacut tanyoe. Tapuwoe rumoh teuh, tapike bangga tanyoe. Bangga tanyoe bak tajok keu istri teuh. Seunang teuh. Hasil keringat kita. Tawoe teuh takheun bak peurumoh, "Dek, boh limo, bang, alhamdulillah." Ibuka lé limo, limo. Masam that, Teungku. Puam, jruk di muka, Teungku. Meupaké geutanyoe gara-gara awak meukat, Teungku. Gara-gara boh limo nyan meupaké geutanyoe, Teungku, simalam ngon hék bak geuchik ka beuteupat masalah. Watée geutanyoe masalah, oh, boh limo masam, Teungku. Ka, Nabi jujur. Nabi sangat jujur orangnya. Dan Nabi Muhammad tidak pernah sekalipun memukul istri-istrinya. Dan Nabi Muhammad tidak pernah sekalipun mengkritik makanan yang disajikan oleh istri-istrinya, bang. Nabi Muhammad hana geukritik makanan istri geuh. Apa yang dihidangkan, itu yang dimakan. Bahkan, pernah dalam satu sejarah, Nabi Muhammad pulang. Watée geuwoe Nabi Muhammad, geukheun bak Siti Aisyah, "Ya Humaira." Nabi lembut cara panggilnya, Bu. Nabi cara hôi keu peurumoh lembut. Geutanyoe pajan lembut, watée phon-phon tameukawen. Watée phon-phon tameukawen, "Abang." Di adik, di abang, "Adik." Nyang meukawen-kawen thon 2023, "Sayang, wan cinta, alah." Luwih teuh, Teungku, enggak sanggup kita gigit. Enggak sanggup kita gigit, Teungku. Hai dakap, Teungku. Nyang meukawen-kawen 2024, kawak lom, "My heart." Nyang ka nama Inggréh bacut, Teungku. "My heart." Di ureueng agam geuhôi peurumoh, "My love. My love." Dub na itheun, Teungku, 3 buleuen. Nyang hôi mami lah, mami, mami, Teungku. Entah ka na aneuk saboh caprolek likot, Teungku. Mami, Teungku, nyang hôi papi, watée beungéh kon papi, hôi pipa, Teungku. Mami, papi, Teungku. Pajan, gohlom na aneuk. Geutanyoe kan mesra sigohlom na aneuk, Teungku. Ya kan, Pak? Sebelum punya anak, kita sangat mesra. Phon tameukawen mantong, kita sudah pakai baju serasi, baju seragam. Nyoe warna pink, nyoe warna pink, Teungku. Ureueng agam bisok warna pink, Teungku. Idong lam uroe meucahaya, Teungku. Pink kok surée meujak-jak, Teungku. Warna pink, tajak mat jaroe lom. Ah, kelingking, Teungku, jak meusenseng. Kompak luar biasa jak pesta gob, Teungku. Ureueng inong ho-ho jak bak pesta geumé tah ubé raya, Teungku. Tah ubé raya, péng meusiribée tah, Teungku. Bak ureueng inong gaya sagai, Pak. Tah cukup raya-raya, péng meusiribée tah. Nyang na lam tah, Teungku, kaca lé. Kaca lhôh-lhôh droe, Pak. Jangankan kaca rumoh, kaca-kaca spion Honda tanyoe lam tah nyan, Pak. Jak bak pesta, Teungku. Watée phon tameukawen, Pak, la ilaha illallah, malam pertama, Pak. Ban tatamong lam kama, Pak, ka idang ibot bu, ya Allah. Ibot bu jaga geutanyoe, Teungku, ureueng inong asai kana tisu sikrek bak jaroe. Iduek, Teungku, prap, iduek. Iduek, Teungku, ikumiet geutanyoe meunoe. Ikumiet geutanyoe teungoh tapiôh bu. Pulo meungkot muloh tapuwoe, Teungku, eungkot muloh tapuwoe, ikheun lé peurumoh teuh, "Bang, beugöt pajoh eungkot muloh, Bang, iku hu eunteuk, Bang, hu, teuleueng, teuleueng, Bang, teuleueng." Pajan, Teungku, sibuleuen, leubeh bak nyan teumok bu keudroe likot. Eungkot-eungkot bak pangang mawa awai plueng ngon mie, Teungku. Nyan jan awai ramah lé mie, Teungku. Hana lé, Teungku, hana lé mesra. Jameun, Teungku, watée tajak ngon Honda, Teungku, phon-phon tameukawen, Teungku, nyan luar biasa, Teungku. Dari arah nyoe tajak u Langsa membutuhkan watée mungkin setengah, padub menit dari nyoe. Standar padub. 20 menit tajak, Teungku, tapi baru phon-phon tameukawen 2 jeuem belum sampai ke Langsa, Pak. Iplueng Honda 10, Pak. Honda Matic, Honda Vario, Pak. Jaroe ureueng inong, Pak, bak pha ureueng agam, Pak. Eh, bak pha. Phon, Pak, gohlom memiliki anak, Pak. Jaroe bak pha, Teungku, ureueng inong bak pha. Eh, pha. Eh, pha. Jak mé Honda bacut-bacut, abah ureueng inong, Pak, mulut perempuan, Pak, di kuping kita, Pak. Watée nyan gohlom bék punyueng, Pak. Watée nyan mantong gleh punyueng tanyoe, mantong jinoe pane ka meusumpai tanyoe hana peugah lé, Pak. Ukuran nyang hana-hana pliek punyueng cok, Pak. Jak ngon honda bacut-bacut seng-seng, seng-seng, seng-seng. Kheun lé ureueng inong bak punyueng nyoe, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Beutôi lé ureueng agam teurang memang. Satu hari. Hai su ureueng agam keu gata, Teungku. Teungku, pajan, Teungku? Kalau meunan aneuk. Watèe kana aneuk lhèe boh. Kana aneuk peuet boh, dudoe honda beda, Teungku. Awai mat pha, dudoe ka mat palang likot. Palang likot mat, Teungku, meuyok-yok lom meunoe, Teungku. Dikani keunong bajèe-bajèe daster. Geupeuplông honda 80 lé lakoe. Geupeuplông honda dikani geumat palang likot. Meutat-tat, kani, Teungku. Taduek geutanyoe bak keudè, taeu peue sakét keu kani tadi. Geurhem lé lakoe, prap lé, tum, teujôh ukeue, Teungku. Geubeudôh kani geusampôh ju badan geuh. Kiban lé droeneuh honda goh-goh beurubah. Beutôi lé lakoe ka jak lom. Lubang kubijak klo kah? Mana utak kah? Lok-lok kah? Bèk meunan geutanyoe, bang. Beumeusra geutanyoe, bang. Kiban jameun meunan jinoe, bang. Meunan cit geutanyoe nyang tuha-tuha, peumeusra-meusra ju lom. Geukheun lé ureueng inong, "Hai, tapeumeusra lé, Teungku, ka bèe meunyoe angén." Bèk neubi boh meunyoe angén. Neuhôi ju nyang tuha na umu 60, woe nyoe hôi ju keu lakoe, "Oh, bang." Di abang pi nyang tuha ka na 70. Pi bèk neuhôi ikeue cuco meuramah. Bèk keu ikeue cuco nyoe. Ka iwoe manyak lom, ya. Nyang ka meuramah di malèe nyoe. Ah, geuthée. Beumeusra. Beumeusra tanyoe. Nabi neuhôi. Sehingga Nabi geukheun, "Ya Humaira, wahai kekasihku, adakah makanan yang bisa kumakan hari ini?" Geuseuôt lé Aisyah, Teungku, "Wahai Rasulullah, hana lé makanan nyang peue lôn tagun, ya Rasulullah, ka abéh, ya Rasulullah." Peue teuma geukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan, wahai istriku, hana peue-peue. Meunyoe teukeudi hana lé makanan, tidak jadi masalah. Izan ana asum." Meunyoe teukeudi meunan, wahai Aisyah, lôn puasa mantong, Aisyah. Maka Nabi geupuasa, Teungku, hana karu. Beda ngon lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe meunyoe hana amphon. Meudawa geutanyoe tatumpang nyang pura na, Dek. Beutôi lé lakoe, hana neupuwoe, peue pane na. Nyan cara seuôt mantong ka gata, Teungku. Hana neupuwoe, pane na, meudeh ka neubloe saka-saka jadi peugah kupi-kupi. Beutôi lé lakoe, pane péng nyoe, hana péng lé nyoe. Pura ngon na man, sapeue na keu putra nyang neupuwoe nyan neuuet. Hana kupuwoe sapeue pih, angkeu bèk neuuet. Meudeh ka jeuet ka mutang-mutang siat bak sampéng rumoh, hana pat mutang ka malèe teuh. Droen bak nyoe gob mutang-mutang, droen hana jeuet mutang. Lakoe bangai. Lagèe bui droen, ka lagèe bui droen. Geukheun lé lakoe, "Oh, bèk meubui that, kah bui." Geutôi lé peurumoh, "Droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui." Poh 3 malam, Teungku. Karu poh 3 malam, Teungku. Aneuk mantong umu 5 thon, Teungku. Jaga ma limong, Teungku. Iduek bak pintoe. Ieu mai, bui, ma bui, yah, ieu. Ikheun lé abang, "Dek, dek, dek, dek. Ma bui." Itôh lé adék, "Bang, bang." Yah bui. Itôh lé adék lom, "Bang, iron toh?" Ikei bang bui. Kah? Ikei adék bui. Itôh lé inong toh, ikei bui inong, bang, bang. Itôh lé abang, "Dek, dek, dek, bèk ka karu-karu, dek, bèk ka karu-karu." "Pakon, bang?" "Bui tuha teungeut likot." "Tho bui tuha, bang?" "Nèk teungeut-teungeut." Teungku. Poh 3 malam, Teungku, poh 3 malam, kah bui droeneuh bui, kah bui droeneuh bui. Poh 3 malam. Geukheun lé lakoe, "Nyan hana, pike nyoe. Tajak bak geuchik nyoe." Jak bak geuchik, Teungku, poh 3 malam. Tok-tok rumoh geuchik, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Poh 3 malam tajak bak rumoh geuchik. Geuchik keunan keugiatan droe, ya. Hai, tanda tangan surat. Na surat-surat rapat-rapat singoh. Bèk kapeupake kèe ngon geuchik awak kah. Jak rumoh geuchik, geuluem lé pak geuchik luwa. "Apa itu ribut kali di luar?" Prap geubuka pintoe. "Hai, kenapa ribut kali kalian jam 3 ini?" Kheun pak geuchik. "Apa lu, Pak Geuchik? Ini suami ini bilang aku babi." "Maka kamu apa bilang tu dia? Babi juga." "Hana, Pak Geuchik, salah droe, gara-gara hana makanan, salah droe keu lôn." "Jih bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui." Tengok lam mata geuchik, "Droeneuh bui." Di geuchik ka tahu, "La ilaha illallah, pakon kèe bui, kèe hana sapeue pih." Maka bék meunan. Maka bék meunan. Maka beugöt, Nabi hana makanan, "Izan ana asum," maka lôn puasa. Nabi geupuasa tu. Maka lahé lah huköm syariat. Meunyoe teukeudi geutanyoe puasa sunnah, boleh niat kapan kita niat. Nyang penting golom pajoh makanan sapeue-sapeue pih. Nyoe kon ladôm, duek bak keudè, kueh ka lapan krek pajoh. Bakwan lhèe krek, risol peuet krek, bingkang limong krek, adé kak nah dua krek, hana ata kak nah, kak nabon pih jeuet. Adé kak nabon, tamah apam lom, apam ureueng Aceh ku, apam. Kok Dubai-Dubai apam. Apam ureueng Aceh, kok itam-itam punggong apam. Bukan ke? Apam. Alah, polong apam ureueng Aceh, rinyah apam. Lheueh geujieb ie teungku dua boh glah geuwoe rumoh ku. Geuwoe rumoh. "Assalamualaikum." Kami tu. "Waalaikumsalam." "Putra na i rumoh?" Tuléh ko hana sapeue na pih. Ka meudeh keu na mupu-pu lé mupura-pura na ka mutang bak sampé rumoh. Hana sapeue na pih. Meunyoe meuhan lôn kupuasa. Kupuasa. Man pakon neupuasa, hana kupajoh sapeue pih rumoh. Man bak keudè, nam lapan blaih krek ka. Nyan bangai teungku. Maka sebelum kita makan apa-apa, boleh niatkan untuk berpuasa. Nabi teungku. Kemudian, Nabi memiliki sifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq, jujur Nabi mi. Jujur Nabi. Sehingga Nabi Muhammad cukup beungéh geuh keu ureuëng nyang berbohong. Cukup brat beungéh keu Nabi Muhammad. Nyoe kon hadis, "Al-kazib la ummati" nyan kon hadis nyan. Walaupun sering na ureuëng kheun, "Al-kazib la ummati," nyang seumeungeut keu umat lôn nyan kon hadis nyan, pih lôn hana lôn teumé pat lom mata nyan. Cuma sebagai barang mantong tateupeue-teupeue, karena ureuëng awai pih na geupeugah-peugah, "Al-kazib la ummati," keu nyan julée. Nyang seumeungeut kon umat Nabi, bék tapeugah hadis nyan. Nyang seumeungeut kon umat Nabi. Memang beutôi nyan. Bak siuroe, Bak cit, udah sampai ni. Udah jam 11.30. Bagaimana ni? Kiban, kiban droeneuh inong? Kiban droeneuh ureuëng agam? Na tamah? Na tamah? Bak soe tayue tamah? Nyan tamah, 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 tamah. Tarif lagée thot. Kiban bak cit? Tamah? Neunggok sigoe, neunggok sigoe, tamah. Kangkai lé. Nabi mi. Watée nyan Nabi trok sidroe aneuëk muda. Datang seorang anak muda menjumpai Nabi. Dia kafir. Jih kafir aneuëk muda nyang kafir. Sahabat-sahabatnya semua sudah masuk Islam. Yang bandit-bandit dulunya, yang suka minum, yang suka mabuk-mabukan, yang suka berzina, mereka sudah taat masuk Islam. Tinggal pemuda tersebut belum masuk Islam. Sehingga hireuen jih. Aneuëk muda nyan hireuen, teungoh, teungoh ku. Nyang bandit-bandit awai mandum ka tamong Islam. Ayo that Islam. Ijak teuk bak Nabi, tok-tok pintoe. "Muhammad." Geubuka pintoe lé Nabi. "Na lôn." "Muhammad." "Na lôn." "Muhammad, lôn rencana ingin masuk Islam. Tapi sebelum masuk Islam, boleh nggak aku bertanya tentang Islam dulu? Sigohlom tamong lôn Islam, jeuet kuteumanyong ilée, Muhammad?" Geukheun lé Nabi, "That is no problem. Welcome. Silahkan, tidak jadi masalah, tanyakan kepadaku." "Muhammad, di dalam Islam, mencuri boleh?" Geuseuôt lé Nabi, "Boleh." Tanyong lom, "Muhammad, di dalam Islam berzina boleh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Boleh." "Muhammad, di dalam Islam membunuh boleh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Boleh." Teuingat aneuëk muda nyang gawat that Muhammad nyoe. Nyoe gawat nyoe. Putéh peugah lé Muhammad meudeh nyoe ka meunoe goe. Neumpu jeuet goe bak jih. Tangkon Muhammad tanyong, "Nyoe Muhammad droeneuh?" "Nyoe lôn Muhammad." "Oh, bèk lé Muhammad. Dumpeue jeuet dalam Islam, semua boleh. Berzina boleh, membunuh boleh, minum minuman keras boleh, semua boleh. Oke, saya balik tanya, yang tidak boleh apa?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Berbohong." Nyang bèk seumeungeut. Oh, kheun lé aneuk muda nyan, "Oh, mangat that dagoe Islam." Boh cok limong lé Muhammad. Cok limong. "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah." Masuk Islam pemuda nyan. Keesokan harinya, karena dia hobi berzina, neuk meuzina ku. Sabab jih meunyo hana meuzina, sakét rueng jih. Hana paih badan ju, tu'ôt-tu'ôt meugok-gok ju. Sai ka lheueh meuzina jih kapreh ju, uplai ju lagèe awak piak sabu-sabu bah. Lagèe awak piep ganja, Pak. Asai kok mangat ata malam nyoe. Beda ngon ata malam baroe. Ata malam baroe 4 uroe teungeut lam kama manoe. Nyoe malam nyoe bak ré that, 8 uroe teungeut lam kama manoe, nyoe leubeh ré lom. 4 buleuen teungeut lam bui, lam keureupôh bui. Mangat teungku. Di aneuk muda nyan hobi berzina. Keuneuk-neuk meurzina ka, dara bak ureueng inong cit kana teungku, cit ka ipreh-preh teungku, cit ka ipreh-preh kalangan teungku. Keuneuk-neuk ibuka luweue teungku. Lheueh kiban ceurita lôn pih hana watèe nyan. Hai nyoe hai hana taeu nyoe. Teungoh neuk-neuk ibuka luweue lheueh kiban keujadian, roh ipakèk lam luweue, prap tarék lam luweue. Ingat di aneuk muda nyan. Meunyoe roh ku meuzina, geutanyong lé Nabi singoh lé Muhammad. Geutanyong, ho beurota, hana deuh-deuh goe. Meunyoe kujaweueb meuzina, ka meuramah. Sabab han geubi seumeungot. Meunyoe kupeugah hana keunoe, ka meuramah. Tapeungeut Nabi Muhammad, jadi peungeut Nabi Muhammad. Geuteupeue awaknyan. Oh, ka hana jadi, kèe kumeuzina. Peuet lalu ureueng ku. Prap, ijak lom laén. Keu singoh lom, ceumeucue. Neuk ceumeucue, ka hana jadi lom. Neuk jieb arak, hana jadi lom. Pakon? Satu konsep yang diberikan oleh Rasulullah. Apa? Jangan berbohong. Maka droeneuh ureueng inong bèk peungeut-peungeut lakoe. Tanyoe lakoe bèk peungeut-peungeut peurumoh, apa adanya. Rahasia apapun adanya, kompromi dengan istri kita. Meunan cit droeneuh ureueng inong kompromi dengan suami. Insya Allah masalah selesai. Kompromi. Nyang hék deungon bulaén, gét-gét tapeugah haba ureueng inong ujong-ujong paké, nyang hék paké. Sabab ureueng inong watèe tuka-tuka pikeran geutanyoe ujong-ujong paké. Phon gét keudéh mukadimah geutanyoe, alhamdulillah, geutanyoe gét insya Allah nyoe péng na sekian, 300 juta. Keupeue neujok keudéh? Nyang ka phon-phon na, phon-phon. Kon tajok keudéh taseudeukah u meuseujid. Kira meuseujid, kaya that, that. Kaya saboh manok meuseudeukah saboh kaméng. Neupiôh-piôh keudéh, bah meuseudeukah gob mantong. Iron teurimong-teurimong seudeukah gob mantong. Hana tuah meuseudeukah di geutanyoe. Tanyoe ureueng jok-jok keu gob, gob jok geutanyoe. Mupake teungku. Maka kompromi Nabi konsep jangan berbohong. Semenjak ada HP teungku, kok teuga seumeungeut teungku. Kok teuga seumeungeut. Hai teumasuk lôn-lôn tiep seumeungeut teungku. Hai dipike teungku. Telepon lé panitia, siat telepon teungku. Kring-kring, "Ho ka treuk teungku? Ho ka treuk teungku?" Yo, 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 teumé uang pun, yo. "Ho ka treuk teungku, ho ka treuk teungku, ho ka treuk teungku." Peugah aju gohlom treuk deungon rumoh, peuruh tangga. Kon teungku bèk mayang, wah, nyang meuramah, nyang hana neujak roi, cok pinah kakai gampông. Yo, teungku. Nyoe pat teungku, pat teungku, peugah aju. Kok le ureueng peungeut teungku ngon HP teungku. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat neuh?" "Pat lam moto, padahai rumoh." "Halo, pat neuh?" "Pat." Ya, beuke lam kama manoe. "Assalamualaikum." Lam kama manoe, "Assalamualaikum." Nyang ka ngeutapak bak deungon rueng datrom teungku. Maka peungeut teungku sekarang sudah jadi ngetren bak geutanyoe peungeut-peungeut lagèe biasa teungku. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mi, aneuk geutanyoe bunoe didik ilmu agama. Göt ngon lakoe, göt ngon peurumoh. Rasulullah mengajarkan, "Didik anakmu, mur auladakum lis-shalah." Perintahkan olehmu anakmu untuk salat. Mi, andai kata malam ini engkau mati, Mi. Droeneuh meuninggai neuwoe bak Allah. Droeneuh maté neuwoe bak Allah. Lôn tanyong, ék neujamin lakoe neuh geutem baca doa? Ék neujamin? Geubaca doa keudéh, "Ya Allah. Neubi, ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah. Beutamong syeuruga, ya Allah, beusapat ngon Siti Aisyah." Al-Fatihah. Mungkin. Geutem peurumoh lakoe geutanyoe. Han geutem teungku, akai teuh meuburông punyok tanyoe, pane geutem. Meunan cit bang, ho abang-abang ka nyang ka lheueh meukawen. Hai bang, maté geutanyoe malam nyoe, ék neujamin peurumoh tem baca doa? Ék tajamin? Ha, ék bang. Peurumoh ka lheueh peugah keunoe, istri kita tak butuh kita, bang. Na péng abang sayang, dak ada uang abang tendang. Tapi siapa yang akan menolong kita? Anak kita. Aneuk geutanyoe nyoe nyang tajok-jok beuet, dialah yang akan menolong kita. Bèk sampai aneuk geutanyoe watèe maté geutanyoe meuibeuet hanjeuet. Bèk sampai watèe maté geutanyoe meu-Al-Quran hanjeuet baca, Yasin hanjeuet baca. Bèk sampai watèe maté geutanyoe iklik hanjeuet. Ka maté mak lôn. Ka lheueh kupeugah bak mak han kubi pajoh boh pana, geuh nyan mangen geupajoh cit. Nyan eu ka keumah neuh. Iron mangat keudroe inan. Ikei SPP hana soe bayeue inoe. Honda kredit, cok kreh neucok iron. Nyang bayeue kèe inoe kredit. Iron na keudroe inan. Ipike ureueng maté ka teungku. Geukheun lé nèk sampoe, "Alah, aneuk meutuah bèk kaklik, aneuk meutuah bèk kaklik." Gob han geubi klik, gobnyan geuklik laju. Geukheun lé nèk, "Kacok Quran, kabaca Yasin, Yasin, na phui, phui, phui ayah keubacut, phui ma keubacut." Neucok ju bak Yasin neulop. Ji meujeuet Yasin. Bismillah, a'udzubillah, meubalek-balek ikheun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Yasin, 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 Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Al-Quran itu baju. Meujeukot kan ya pai. Innaka laminal mursalin. Ala siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Geutôi lé nèk sampoe, "Amin." Nyan meunyoe jeuet beudôh jeunazah kan geutrom 12 aki di muka teuh. Maka antarkan mereka ke dayah-dayah, pesantren-pesantren. Ada masa depannya. Jinoe hana tem lé Teungku. Apalagi aneuk inong jinoe, hai tem kawé lé ngon Teungku lakèe ma Teungku. Aneuk dara lawét nyoe, tapeudaba Teungku, maté ma hai tem. Hana masa depan kolot. Hai teupeu Teungku kok jai masa depan, tiep malam 5 juta masa depan, kon masa depan, eh? Nyoe ho malam nyoe lé padub gajôh ho. Tiep malam 5 juta, hana masa depan Teungku. Teungku moto ke? Moto. Ka pakai sigampai Teungku kah? Ke kuliah S2 jak. Kon sigampai nyang jak keunoe, kon sigampai. Kon. Teungku. Hai tem kawé aneuk dara Teungku. Ngon soe si jih? Gawak sôk bajèe dinas Teungku. Hai teupeu awak sôk bajèe dinas sibuleuen gaji 150, hai bangai. Nyoe kon kuhina awak sôk bajèe dinas, awak dinas bak kèe lakèe mutang péng. Beucong kèe jeuet. Itelepon lôn, itelepon lôn, "Ustaz, boleh nggak pinjam uang 2 juta sebentar?" Saya bilang, "Boleh, ambil di pucuk bambu lembek." Bak pucuk trieng leumiek kujak cok deh. Lôn peugah kujak beuh, kajak beuh ka. Dek ka jeuet pendakwah, kujak péng pendakwah. Ha, ka tem kah, mangat kah, ka ikot lom keunan kah. Tu, hai tem dara jinoe. Tanyong, "Nyak, ka meukawen keunoe ngon Teungku, hana peue laén maté-maté lôn na soe baca doa." Itu ju lé aneuk, "Ha, roh kumak ngon Teungku." Pakon? Na neueu mak Linda sampéng rumoh. Pakon Linda sampéng rumoh, meukawen ngon Teungku jih. Man pakon? Cukôp jai aneuk jih. Yo, meukawen ngon Teungku gara-gara le aneuk hai bangai, Teungku na geupakèk kolor sit. Bèk yo neuh. Nyoe hai trok bak ayat nyan tuah tapeugah Teungku. Malèe ngon Teungku. Padahai cukôp bangat meukawen ngon Teungku, bu hana le tagun. Hai tiep-tiep malam tajak, soe uet bu man. Ikèe, breuh, lakèe ma abadi. Breuh hantom habéh bak jih. Beras di rumah Pak Geuchik belum pernah saya beli, Pak Geuchik. Mau-mau hampir beras, ka ada orang mati sampai rumah. Ka na ureueng maté di rumoh, "Hei lôn ustaz, lagèe mana? Tulak keu parah ni?" Ka tulak lom ilôn. Tulak lé breuh, preh-preh ureueng maté kai, Pak. Meudoa lé, "Ya Allah, pajan na maté lom, ya Allah, pajan, pajan, pajan." Nyang hék teuka pulaén, hék teuka meudoa nyan meumaté teuka tanyoe. Nyang ku hana. Khauri tiep-tiep malam pajoh bu, hai tapajoh bu di rumoh ku. Khauri tiep-tiep malam, pha manok, pha keubirit, pha unta ibi. Boh kayèe teungku na, trok boh kuldi na ipeugah. Hana aman di rumoh teungku, hana teungku, hana nyang magun-magun teungku, kok mangat ngon teungku kan? Beungoh hana pajoh bu. Pane pajoh bu poh 12 tapeudeuh éh. Ilôn lheueh seumayang suboh, kuéh ju poh 12 barô jaga ku. Ban jaga poh 12 kheun, "Abi, makan, Bi." Ha, ayo pajoh bu. Jak u keudè keudroe ku. Kupeugah keu Pak Haji, hana kupajoh, beurai deh keudè kupajoh. Hana ku. Poh 3 ka kuéh meuto kujak lom, pajan jak pajoh ku. Hana ku, meukawen ku, ka meukawen ngon awaknyan, tiep-tiep uroe pajoh bu. Poh 10 na bu. Poh 12 na bu. Hai dipike umpeueng keu jih ku. Ye, meukawen ku. Nyoe hana su ngon sa si ngon kontraktor. Bangga keudeh, meukawen sibuleuen. Bari meukawen sibuleuen teungku, ipuwoe moto teungku, Pajero Sport, harga 500 juta teungku. Bangga, mamai bangga. Kheun lam bangga, "Ih, ka eu, sinyak lôn. Fortune, eu, lakoe kah. Eu, lakoe kah." Honda. Nyang pi Honda, hai teulak-tulak, hai udeb-udeb. Meukawen sibuleuen teungku. Minggu phon kai puwoe moto Pajero Sport harga 500 juta. Minggu keudua kai puwoe moto Avanza Veloz. Makin uroe makin ubit laju moto. Minggu keulhèe kai puwoe moto Carry teungku. Minggu keupeuet ka trok moto polisi u rumoh geulet ma geurupa jih agen sabu-sabu teungku. Nyan barô klik aneuk inong. Ya Allah. Nyan barô teuingat keu Allah, teuka susah teuingat keu Allah limpap nyan. Barô teuingat keu Allah, "Ya Allah, pakon neucuba lôn meunoe, ya Allah? Hai lôn teun, ya Allah, gobnyan awai geumeujanji ngon lôn sehidup semati, ya Allah. Hari ini aku yang hidup, dia yang mati. Ya Allah, cukup malée lôn teubiet dari rumoh, ya Allah. Pulang miteupeue lé sini, ya Allah. Sini ikot tajam babah. Ngon sikin selet tajam babah jih. Jih rata ureuëng jak peugah. Meubeurota mantong watée mak geumeukawen, watée pesta lôn geusieng keu muloh, rata ureuëng jak peugah. Malée teukeudeh. Hana jeuet teubiet lôn dari rumoh, ya Allah." Idong bak sagoe jeuneula. Merana. Ku merana derita yang kurasa. Geutôi lé ayah likot. Eh kali, eh kali, kali aku peugah han kubi tem. Kali peugah jameun han kubi. Gimana beres? Nah, maka mita nyang teungku, insya Allah. Karena teungku cukup beres, teungku. Teungku hana geuyue buet. Meunyoe tameukawen ngon teungku, aman buet hana geuyue lé ayah tuan. Ilôn kumeukawen, teungku lakée meu'ah. Ilôn kumeukawen, ilôn kon teungku, teungku. Eh, teungku. Ilôn karena Allah lôn peugah, demi Allah, tidak pernah sekalipun mertuaku menyuruhku. Lôn lakée meu'ah, ayah tuan lôn di gampông, ureuëng nombor dua paling kaya di gampông. Lakée meu'ah aku, nyoe kon pumbong, memang harôh pumbong. Teungku Haji Jamil Kaya, ithée teungku, di Baktia ithée, neuheun cukup luwah, lampôh cukup luwah, sawét cukup luwah teungku. Cukup luwah teungku, lôn lakée meu'ah, kon sombong ku. Tapi tidak pernah sekalipun aku diperintahkan teungku. Hantom, tapi meulintée laén geuyue teungku. Lôn hana, pakon? Karena penampilanku jubah, Pak. Lôn jubah keu ayah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ék geuyue yue, Pak. Ék geuyue yue. Hang geuyue, meuteungeut geutanyoe mantong mak tuan lôn, lôn mak tuan lôn. Até teungeut meuteugedi lôn woe dakwah poh 3, lôn éh ju lam kama prak geukheun ju. Hai, bèk karu-karu. Teungku teungeut keuh. Padahai kèe kumé HP keudroe dalam, Pak. Na geuyue, Pak? Hana, Pak. Peugah abang mak tuan, saat geutanyoe ka lheueh bu. Mak tuan lôn saat geutanyoe ka lheueh bu. Kuwoe poh 3, ka lheueh bu teungku. Poh 3 pun nyang bu lom. Sabé nyang poh 2, ka lheueh bu teungku, ka lheueh bu teungku. Pakon? Karena teungku sabé-sabé alhamdulillah babah. Pakon? Karena lôn peugah malam nyoe trik teungku supaya bèk na buet bak rumoh tuan, alhamdulillah sabé-sabé. Nyoe kupeugah trik teungku neudoa. Teungku ka, alhamdulillah, ka lheueh bu, alhamdulillah, masya Allah, insya Allah, gèt, masya Allah, alhamdulillah, ya Allah, gèt, masya Allah, insya Allah. Teuingat, ya Allah, meulintée lôn, ya Allah. Padahai geutanyoe tahindar bèk payah buet rumoh tuan teungku. Nyoe kupeugah trik nyoe. Nyoe ka meuramah nyoe ka ilèe. Teupeue deh mak tuan habéh kèe. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari geutanyoe dengan momentum taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lé geutanyoe bersama, peue nyang lôn sampaikan tentang akhlak Nabi Muhammad, bagaimana dengan keluarganya, bagaimana dengan masyarakat, kekompakan harus kita jaga, insya Allah. Gampông geutanyoe, gampông Aramiyah, insya Allah akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Mungkin oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Nyoe nyang paleng treb lôn dakwah semenjak lôn dakwah keu malam nyoe. Lôn biasa lôn peugah haba memang karena Allah, lôn peugah 2 jeuem. Nyan lôn tôb jeuem. Tapi alhamdulillah malam nyoe 2 jeuem lewat 20 minit. Maka mungkin bak lôn peugah haba nyoe na teupeh perasaan, na menyinggung perasaan lôn tuan lakée meu'ah karena manusia biasa tak luput daripada kesalahan dan dosa seorang hamba. Maka jinoe sama-sama tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia raya nyoe diridhai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet nak woe.